Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh na tuˬ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 ma, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 5 ma, ka naˉ 15 ma te leh 17 ma, ka naˉ 15 ma te leh 17 ma, chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Awˬ lawn peuˬ teˇ ceuˬ le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, shaˍ maˍ cheˇ yaˇ teˇ hpaˍ, 51 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Shaˍlonˍ, teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, bon chiˇ mvuh ve, bon pawehˇ htaꞈ te hpehꞈ chehˇ ve hk'e le. A nyi hk'awꞈ teˇ pawˆ 50 pawˆ biˇ ve bon pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ca guiˇ la ve htawˇ kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'o awˬ hk'aw leh taˇ hehnˇ leh kuˬ leh paˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ bon pawehˇ te chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui hk'a shuˍ yoˬ le, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hpaw pawehˇ te leh ngaˇ nyi, aˉ nyi hkawꞈ nyi, yaꞈ nyi shiˉ nyi, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ hehꞈ peu-eˬ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Htaiˇ ma mvuhˇmiˬ kaꞈ bon pawehˇ lonˉ te chehˇ pa taw, ngaˬ awˬ to kaꞈ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve lawn paˍ htaˇ te-a ve pa taw leh awˬ kanˉ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ cawˬ-a ve pa taw ngaˬ hui kanˉ g'aw shehˍ hpaˇ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ hehˉ, maˇ hpehꞈ hehˉ k'oˆ ve chi ngaˇ pawˆ tiˉ maˇ chehˇ hehˉ le, maˇ hpehꞈ hehˉ teˇ k'oˆ piˇ ve maˇ heˆ shaˍ laˇ-oˬ. Hk'a lehˬ dawˇ law gaˇ law leh kuˬ laˇ paˇ laˇ ve hk'a gaˬ tiˉ laˬ k'oˆ laˇ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ ngaˬ kanˉ g'aw paˍ geh k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, bon pawehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo chaw pawˆ lo bon yaˇ shiˉ yaˇ geh teˇ geh bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve cawˬ ve, chi pa taw ngaˬ bon maˍ ve awˬ yanˇ hk'awꞈ keu-a laˇ le k'oˆ piˇ leh yawˇ yaꞈ nyi ve htaꞈ keu-a laˇ ve le. Yaꞈ nyi ve keu laˇ pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi keu laˇ maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ piˇ leh keu laˇ ve, chi pa taw shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ te taˉ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi aˉ nyi shawˉ ve awˬ yanˇ hk'aw lo tawˆ la leh, ngaˬ hui awˬ chawˇ taˍ naweh ve shaˍ laꞈ shaˍ Hpiˇliˆ ca shiˍ la ve pa taw, chaw kaˬ lo gaˬ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh kuˬ laˇ paˇ laˇ ve pa taw kaꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le kaꞈ, bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ hehˉ hk'a peu peuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ le. Awˬ to maˇ mawˬ mawˬ-ehˍ te leh teˇ nyi le le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ, Aˍhkaˍ yaˇ leh awˬ kaˍ awˬ nu laˇ awˬ hkawˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ a shawˍ k'o, teˇ meunˍ ngaˇ hpaˇ lehˬ cawˬ-a ve hehˉ. Chaw kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ ngaˬ hui shaˉ yanˇ maˇ cawˬ law. Chi pa taw yaꞈ shawˉ lehˬ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ teˇ moˍ zuhˉ-ehˍ te chehˇ-a tuˬ le, shaˍ laꞈ hk'aw k'ai le, shaˍ laꞈ hk'aw k'ai le k'oˆ le, bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ maˇ g'a feu piˇ-a ve le awˬ lawn k'o, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ shawˉ htaiꞈ feu teˇ nyi po teˇ nyi hk'e te feu piˇ ve, chaw kaˬ lo shaˉ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh maˇ g'a feu piˇ. Chi pa taw zuhˉ-ehˍ shehˍ te chehˇ-a hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ hk'a leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh, mehˆ hpfuhˇ vuhˇ shawˍ hteˇ te leh g'a mawˬ leh bon hkawˇ g'a maˍ ve pa taw ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ mvuhˇ hpehꞈ yaꞈ lo bon maˍ htaˇ k'o, oˇ hk'e kaꞈ mui ve k'o, oˇ hk'e kaꞈ mui ve pa taw leh, shaˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ awˬ pehˍ shaˉ teˇ jawˬ liˇ teˇ nyi k'o maˇ nyi sha shehˍ hpaˇ maˇ daꞈ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'a leh, teˇ shawˉ le le kaꞈ nyi-a ve chaw kaꞈ vuhˇ shawˍ teˇ nyi-a leh a chi hpaˇ awˬ shaˍ kaꞈ hpaˇ daꞈ law dawˇ ve, ceˬ ceˇ liˇ teˇ nyi k'o naˍ k'aˍ peuˇ kaꞈ a ciˉ lehˬ tuˉ ve yoˬ. Mehˆ hk'oꞈ kaꞈ a ciˉ hk'oꞈ ve pa taw nyi nyi k'o, mawˬ leh naˍ yehˬ miˉ tawˍ leh naˍ hk'e le kaꞈ shuˍ-a le. Awˬ shaˍ k'oˆ kaꞈ naˆ behˆ lehˬ k'awꞈ k'ai ve, naˆ behˆ lehˬ k'ai ve pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ caˉ laˇ ve Htaiˇ chaw hk'e le k'ai ve hehˉ. Chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma hk'aw toˇ chi hk'e oˇ hk'e maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ chi ma haꞈ laˇ leh ha lehˬ laˇ leh bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ chehˇ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ gaˬ k'o, 1519 maˬ gaˬ-oˬ ve le. bon hkawˇ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi teˇ taweh teˇ taweh maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve fan club chi awˬ, aˬ poˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ tiˉ yoˬ. Yaˇ nehˬ maˇ na k'oˆ ve, yaˇ nehˬ bon hkawˇ maˇ na, chaw mawˇ teˇ hpaˍ tiˉ na ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai kaꞈ yaꞈ hpeˇ mvuh laˬ la k'oˆ k'o laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve, nyi ma sha jaˇ le. Nyi ma sha jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ve teˇ hkawˇ teˇ hkawehˇ na yuˬ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ vawˇ paˍ hoˉ htaꞈ tanˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh, hkeꞈ hiˉ maˍ ve kanˉ vawˇ paˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tan tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ sha piˇ-oˆ, gaˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw laˇ ve mehˍ. Dawˇ kaꞈ sha ve, gaˇ kaꞈ sha ve teˇ ceuˬ chi chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. K'o k'o, Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve pa taw dawˇ sha gaˇ sha chehˇ-aw laˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ na k'oˆ kaꞈ, a dawˇ sha law le. Project teˇ hpaˍ k'o project htaꞈ caˉ daꞈ ve, shoꞈ shaꞈ ve cawˬ ve, yaˇ awˬ lawn, shu miˬ k'ai ve awˬ lawn, liꞈ henˇ ve awˬ lawn, nyi ma hk'aw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ chi awˬ, Htaiˇ miˬ lo chehˇ-a kaꞈ maˇ cawˬ ve maˇ law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˉ lawˉ peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon pawehˇ lonˉ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ chi awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'aw deh yehˇ-oˆ k'oˆ leh, ngaˬ hui kanˉ vawˇ paˍ awˬ lonˉ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ na, bon maˍ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ keu-a laˇ ve k'oˆ pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ shaˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ le Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ hpeuꞈ leh k'oˆ k'ai ve, chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ tuˬ neˇ na, bon lawˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Bon lawˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ laˇ ve hk'e le, cawˬ kuiˬ lo nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ leh k'awꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Daꞈ miˉ htaw maˍ laˇ, htaw pawˍ maˍ laˇ ve hk'e yoˬ le. Aˬ miˍ g'euˆ htaw maˍ maˍ laˇ ve hk'e yoˬ. Nyi mawˬ-e tuˬ ve awˬ nawˬ hui ve kanˉ yoˬ le. Jawˬ-e tuˬ ve awˬ nawˬ hui ve kanˉ yoˬ. Hto maˍ laˇ tuˬ ve awˬ ngaˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, haw jaˇ chiˆ jaˇ kaꞈ, yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ na laˇ tuˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ shawˉ teˇ shawˉ tiˉ k'o 15 miˬniꞈ cawˬ puiˉ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ, 30 naˍ hti ceh lehˬ maˇ peuˬ hehˉ dawˇ ve naˉ neˬ le. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ pawehˇ cawˬ piˇ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ viˉ shaˍ shu raˇ deˬ kaꞈ le a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu aꞈ nyi k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn aꞈ cuˇ leh, Eˇfeˇsuꞈ ciˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ chi awˬ yawˇ gawˬ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ cawˇ ve aꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh yaw piˇ-a ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve le. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh maˇ heˆ k'o awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ g'a tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le k'oˆ ve teˇ maˬ awˉ lawˉ peu shiˍ tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve le. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chi teˇ hkui nawˬ hui cawˬ k'o bon pawehˇ fa la hk'aw chehˇ ve hk'e le yoˬ. Aˉ g'uiˬ ha hawˉ chehˇ ve ceh, haw haw chiˆ chiˆ le, kuiˬ nyi naˍ paˇ sho-eˬ te leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'aꞈ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ mawˬ, aˬ htoꞈ ma te-a miˬ kaꞈ maˇ shiˍ, naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ ve hk'e le. Aˬ suhˉ teˇ nyi miˬ k'awꞈ hiˉ keu laˇ ve maˇ miˬguiˬ maˇ miˬguiˬ awˬ k'aw ji teˇ taw tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chaw, peu-eˬ ve yoˬ, peu-eˬ ve yoˬ le. Peu-eˬ ve yoˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw hk'aw lo chehˇ-a ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a hpeˇ dawˇ chehˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi a shu yawˇ awˬ to htaꞈ jawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai g'a ve pa taw, oˇ ve htaꞈ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo g'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a le awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ le human right le, human right k'oˆ ve leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu guˇ daꞈ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ chi hk'e te yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Facebook, social media hk'aw nyi htaˇ, nawˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw lo cawˬ ve กฎหมาย teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ-a ve cawˬ ve laˇ. Hawˉ hk'aˇ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ-a ve, heuˆ daꞈ kaꞈ heuˆ daꞈ chehˇ-oˬ ve, chi ve kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Nawˬ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a gaˬ gaˬ la tuˬ ve le. Covid ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ online hk'oˆ ceh te leh pawehˇ cawˬ piˇ leh bon maˍ chehˇ ve aˉ hk'aw chaw teˇ g'aˇ laˬ ve k'oˆ ma. Oˉ k'oˍ mvuh awˬ chi suh suh mawꞈ k'aw mask keu leh laˬ ve htaꞈ ma te la ve le k'oˆ piˇ leh, saˍ laꞈ-oˬ, pawehˇ cawˬ hpu taˇ tanˇ la ve k'oˆ ve, pawehˇ cawˬ hpu taˇ tanˇ la, pawehˇ cawˬ hpu taˇ htaꞈ haꞈ yuˬ-a ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ laꞈ maˇ g'a le, a shu naˬ maˇ shiˍ mawˬ jaw-a ve, yaꞈ hk'aˇ a shu naˬ maˇ shiˍ maˇ na haˆ. Hk'e te leh bon kaꞈ hk'a te lawˬ piˇ-a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma meh ve le, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn k'oˆ leh lawˬ piˇ-a leh k'oꞈ e peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ na leh, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ ma te-a ve law k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ tehˬ tehˬ ve htaiˇ miˇ miˬ paˉ lo laˬ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ ve mawˇ yuˬ baˬ leh yaˇ miˇ ma ve k'awꞈ te keu leh k'awꞈ la leh awˬ hk'a leh, pawehˇ cawˬ hpu taˇ ca tanˇ la ve, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve saˍ laꞈ awˬ pon k'awꞈ taˇ laˇ leh kaꞈ ngaˬ k'awꞈ yuˬ leh bon kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ lawˬ piˇ-a ve. Hk'awꞈ gaˬ la-oˬ le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ te-a ve hpu tanˇ, bon yehˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ gaˬ la-oˬ. Bon yehˬ hk'aw kaꞈ gaˬ la-oˬ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve, htaiˇ miˬ kaꞈ cawˬ la chehˇ. Yaˇ miˇ ma hawˉ hk'aˆ paˍ te-a ve, yaˇ miˇ ma hk'aˇ yaˇ miˇ ma heuˆ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ hk'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ heuˆ daꞈ ve, yaˇ maˇ cawˬ naˉ shu ve yaˇ ca yuˬ hu-a leh yawˇ ve yaˇ k'awꞈ te chehˇ ve teˇ ve kaꞈ hk'a biˇ mehˆ hpfuhˇ hawˆ jaˇ le. Ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ hawˆ jaˇ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ uˉ peˍ hk'aw yaˇ ehˉ cawˬ la ve kaꞈ yuˬ baˬ ve awˬ liˇ kaꞈ teh laˇ maˇ teh laˇ, htaiˇ miˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ. Maˇ piˇ kaꞈ te chehˇ ve le. Hehˉ paˍ miˬ k'o te ve law. K'o k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma baˬ daꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, yehˬ k'a ka tiꞈ maˇ yeˬ leh awˬ hk'a leh hpaˆ daꞈ-e ve, maˇ heˆ k'o naˍ baꞈ teˇ cawˬ ve kaꞈ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ k'ai ve, teˇ maˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o teˇ maˬ baˬ leh teˇ maˬ k'awꞈ heuˆ ve hk'e ve htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi-aˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ k'oˆ ve leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi awˬ guˇ daꞈ chehˇ ve le. LGBTQ+ hpehꞈ chehˇ ve naˉ, chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw aˬ htoꞈ ma k'oˆ-a ve le. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Teˇ maˬ awˬ hawˉ hk'aˆ, teˇ maˬ awˬ leh yaˇ miˇ. G'uiˬsha lehˬ yaˇ miˇ ma htaꞈ shiˍ veu laˇ leh hawˉ hk'aˆ htaꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ ve awˬ suhˍ hk'aw ve, ngaˬ ve awˬ moˍ ku hk'aw ve awˬ moˍ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ tehꞈ k'oˆ leh, heuˆ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ chaw yaˇ maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ k'oˆ taˍ ve, chi awˬ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ tuˬ ve, heuˆ daꞈ ve miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ laˇ-oˬ ve, yaˇ miˇ hk'aˇ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve cawˬ laˇ-oˬ ve, paw la htaˇ hawˉ hk'aˆ hpehꞈ-a ve kaꞈ yaˇ miˇ ma hpehꞈ gaˇ leh yaˇ miˇ ma te ve, yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve kaꞈ hawˉ hk'aˆ hpehꞈ gaˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ te ve teˇ cawˬ naˉ cawˬ naˉ shiˍ k'o a ka shiˍ k'o ma cawˬ laˇ, cawˬ ve ceˇ. Chi hk'e ve chi shoꞈ shaꞈ ve chi hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ le k'oˆ k'o, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ceh maˇ heˆ k'oˆ yehˬ bon yehˬ hk'awꞈ gaˬ laˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, chi ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ hk'e te tawˍ tuˬ ve le. Paw la htaˇ kaꞈ tanˬ leh awˬ nyi ma chi hk'e te pfuhˇ laˬ ve pa taw te maˇ laˬ-oˬ k'oˆ leh, hpehˇ pawˍ leh te tcuh tuˬ ve laˇ. Yawˇ kaꞈ chaw yoˬ k'oˆ leh, a hkaw-anˬ piˇ tuˬ ve laˇ. Oˇ hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ-a ve le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve leh yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ te chehˇ ve chi guˇ daꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hpawˇ k'ai tuˬ le. Human right tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve a hkaw-anˬ hpawˇ ngaˬ hui k'ai k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o lehˬ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha maˇ te tehꞈ a shu k'oˆ g'a tuˬ le. Chi pa taw chi ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ ve, chi ve kaꞈ teˇ maˬ loꞈ-e taˍ ve yoˬ. K'o k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o k'o, Covid ve awˬ yanˇ htaˇ tanˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, digital htaꞈ caˉ daꞈ ve, internet htaꞈ caˉ daꞈ ve, online htaꞈ caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve sha jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon yehˬ hk'aw chaw i ve maˇ haˉ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, Covid htaˇ k'o bon yehˬ hk'aw chaw mawˇ maˇ cuˬ hpehꞈ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ online hk'oˆ le, YouTube hk'oˆ lo laˇ, Facebook hk'oˆ lo laˇ, Line awˬ hk'oˆ lo laˇ, Instagram awˬ hk'oˆ lo laˇ, chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'oˆ lo te leh, bon lawˬ ve htaꞈ g'a te-a taˍ ve, oˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh oˇ ve awˬ hkui aꞈ oˇ ve aꞈ k'awꞈ baˬ maˇ g'a leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ te k'ai chehˇ ve pa taw, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Hybrid system le, hybrid system k'oˆ chaw nyiˇ ceuˬ te henˇ ve, awˬ to in person g'a ca henˇ ve kaꞈ cawˬ la ve hk'e le. Zoom awˬ hk'aw lo ceh, online awˬ hk'aw lo ceh g'a henˇ chehˇ ve kaꞈ, henˇ ve kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve, bon lawˬ ve kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi shinˉ nyi k'o, ngaˬ hui Htaiˇ ve k'o 11 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ te leh, ngaˬ hui maˇ miˬ kaꞈ ngaˬ ciˉ cawˬ kaꞈ, YouTube awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ le le live stream te chehˇ ve le, live show te chehˇ ve naˉ, maˇ te-a k'o aˉ hk'aw chehˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chi aꞈ cuˇ chehˇ ve teˇ shiˉ ve awˬ ngaˇ ha g'aˇ ve chaw, chi aꞈ g'a cuˇ chehˇ ve pawehˇ cawˬ kaꞈ chi aꞈ piˇ ve chi hk'e te hpehꞈ la ve teˇ maˬ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o bon yehˬ maˇ k'ai gaˇ ve. Ngaˬ dawˇ ve yaꞈ nyi kaꞈ cawˬ kaˬ lo live stream te g'a ve hk'e k'o, maˇ laˬ ve maˇ heˆ, aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ g'a kaˇ-o k'oˆ k'o le. Chi ve teˇ maˬ kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la kuˬ hkehˬ laˇ ve, challenge piˇ laˇ ve, kuˬ hkehˬ laˇ ve teˇ maˬ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve, bon yehˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai kaꞈ awˬ shaˍ laꞈ oˇ ve bon hkawˇ g'a kaˇ pa taw maˇ k'ai-o k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui awˬ chawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve shaˍ nawˬ bon maˍ teˇ hk'e yoˬ, bon yehˬ maˇ laˬ k'oˆ maˇ ngaˬ chi yaˇ nawˬ bon lawˬ hkawˇ ceh teˇ na ve k'oˆ laˇ, teˇ maˇ laˬ oˇ ve awˬ le. Awˬ yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ chi hk'e ve awˬ co-e hpehꞈ-oˬ ve, hk'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ chi ve htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve, chi pa taw, nawˬ hui saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ bon maˍ ve leh nawˉ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ suhˉ teˇ bon lawˬ ve htaꞈ nawˬ hui taˇ k'ai mehˍ. Nawˬ hui k'ai k'o nawˬ hui suh laˇ k'o ngaˬ hui maˇ heˆ k'o a shu tuˬ laˇ tuˬ le tehꞈ g'a k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ-oˬ ve naˉ. Awˬ lawn k'o saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ tuˬ laˇ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ hui awˬ paˇ chehˇ ve ngaˬ k'oˆ leh, chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve kaꞈ chi ve kaꞈ, haˍ kuiˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ la chehˇ ve. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ le, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, leuˉ leh bon hoˉ bon naˬ leuˆ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ la ve hk'e le, bon hoˉ bon naˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpu cawˬ ve chaw leh kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ uiˍ k'ai laˇ ve pa haˉ chi teˇ maˬ chi a, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve hk'e, Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ g'a hpuˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Bon saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ, oˇ paw leˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve. Bon saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ, oˇ ponˬ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ponˬ maˇ g'a ve. Bon saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ, oˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ ca ponˬ chiˇ maˇ g'a ve. Co ha hpawˇ lo sheh k'ai tuˬ ve saˍ laꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, puˍ cawˇ hk'e ceh yuˇ hkawˇ g'a na ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo chehˇ a k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la tuˬ ve le. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ jaˇ ve teˇ maˬ loꞈ la ve chi aˬ htoꞈ ma ve le. Hpu shi htaꞈ caˉ daꞈ leh abuse hpehꞈ ve le. Maˇ heˆ heˆ kuiˬ awˬ yehˇ ve, heˍ caˇ ve, hk'aw caˇ ve, caˇ laˇ awˬ leuˉ te maˍ leh awˬ yuˇ g'a caˇ tuˬ te ve teˇ hpaˍ chaw loꞈ la ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ leh maˇ sheh k'ai laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ laˇ ve daˇ chi ve kaꞈ chi hk'e te hpehꞈ ve g'a caˇ hk'aˇ teˇ ca laˇ ve daˇ na, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˇ hpehꞈ leh awˬ moˍ laiˉ moˍ pehˬ tawˆ e ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi ve kaꞈ awˬ hoˉ naˬ ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cuˇ yiˍ maˇ biˇ ve a teˇ kaꞈ, k'o k'o yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le, yawˇ ve character maˇ daꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ, hpu law caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ laˇ, yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ caˉ daꞈ leh, pehꞈ ve tzuhˇ ve caˉ daꞈ leh, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la htaˇ, choˬ kaˬ lo yehˇ maˇ g'a k'o, oˇ kaˬ lo k'ai k'o, oˇ kaˬ lo k'awꞈ yehˇ k'o, oˇ kaˬ lo teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ la ve chi hk'a biˇ hpehꞈ la ve. Chi ve kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ jaˇ ve haˍ kuiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ maˇ cawˬ ve, hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a laˇ ve ngaˬ nyi a ve le, Htaiˇ miˬ chaw hkawˇ yehˬ maˇ awˬ ve chaw mawˇ, a puˍ a pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ tiˉ ma ve yaˇ nehˬ ehˉ hk'aˬ k'ai poˬ le. Ngaˬ hui ve bon yehˬ hk'aw bon lawˬ kuiˬ awˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ moˍ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ laˬ-oˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ k'ai-oˬ le. Yaˇ nehˬ maˇ cawˬ ve laˇ maˇ heˆ, yaˇ nehˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ maˇ laˬ htaꞈ maˇ laˬ le, bon yehˬ hk'aw ve le program laiˉ kaˇ te ve teˇ hpaˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ ve nyi ma g'awˬ maˇ g'a, yaˇ nehˬ nyi ma awˬ yawˇ ve meuˇ htuˉ awˬ hk'aw, yawˇ ve phone, smartphone awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo game le guiˇ ve laˇ, le naꞈ uˉ chehˇ te te naꞈ uˉ te ve laˇ, chi ve awˬ hk'aw lo teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ te g'a ve chi ve bon yehˬ hk'aw teˇ naˍ riˍ mui tcuh maˇ g'a, bon yehˬ maˇ laˬ. Bon yehˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui ve chi awˬ hk'ehꞈ maˇ cawˬ maˇ g'a mi-oˬ k'oˆ ve, yaˇ nehˬ ve nyi ma htaꞈ g'awˬ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Chi pa taw leh aˉ nyi haˉ k'aꞈ choˬ kaˬ lo mui a leh nyi a ve, htaꞈ te leh hk'e te naˍ caꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ a lo daꞈ jaˇ le, sheˉ lai jaˇ, awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ. Choˬ kaˬ lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, hk'aˬ nyi g'a taˆ la kaꞈ liꞈ hkawˇ teˇ hpaw k'a laˇ ve k'oˆ ve, oˇ hpaw k'a ve, htaꞈ te chi hk'e te ve le, maˇ cawˬ ve laˇ. Baˆ baꞈ haˍ leh chaw kuˬ maˇ g'a ve, hpu peuˬ jaˇ, hpu peuˬ jaˇ k'oˆ ve, hpu peuˬ bawˬ k'o maˇ kehˬ a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ chaw maˇ laˬ-oˬ mehˍ. Oˇ ve hk'aw k'ai shu zuhˇ shehˇ k'awꞈ ha lehˬ k'awꞈ k'ai tuˬ ve, oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui hpu maˇ yehˇ leh, ngaˬ hui awˬ hpu peuˬ a k'oˆ leh chi ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve a ngaˬ hui maˇ g'awˬ keu k'o, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ bon yehˬ lo maˇ laˬ daˇ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Chi teˇ hkui chaw mawˇ tiˉ chehˇ ve chi ve mawˇ la leh suh tuˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, nawˬ hui suh mehˆ muiˬ e hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo hpaw la ve 52 shehˆ hk'awꞈ awˉ hk'awꞈ hk'e gaˬ la tuˬ yoˬ hehˉ, maˇ miˬ chaw le. A shaꞈ 50 hk'awꞈ hpaˇ-oˬ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'awꞈ laˬ ve leh, hpaꞈ a le hpaꞈ pehˉ k'oˍ laˬ ve, a mvuhˇ deˇ laˬ ve, maˇ miˬ le laˬ ve chaw teˇ maˬ, chaw hpawˇ lo keuˆ laˬ ve 45 hk'awꞈ 50 hk'awꞈ ve yaˇ nehˬ chi teˇ moˍ bon pawehˇ chi ve aꞈ maˇ heuˆ a laˇ teˇ nyi gaˬ k'o, laˬ tuˬ ve 15 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ k'o, Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve bon pawehˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Maˇ moˍ, chaw maˇ laˬ-oˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve. A htoꞈ ma pa taw bon pawehˇ hk'e kaꞈ chaw yaˇ ve nyi ma g'awˬ maˇ g'a le. Nyi g'awˬ chaw yaˇ ve nyi ma g'awˬ g'a chehˇ ve nyi mvuhˇ hpeuꞈ liꞈ hkawˇ k'a k'o, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ ca daꞈ daꞈ la ceh na daꞈ hui laˬ ceh k'o, oˇ Laˇ huˍ nyiˉ hk'a biˇ laˬ ve bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hk'e te laˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw Laˇ huˍ nyiˉ teˇ hpaˍ laˬ leh ca na la tuˬ ve ngaˬ hui awˬ hk'aˇ maˇ gu. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ, cuˇ yiˍ mvuh jaˇ-oˬ le, AI cuˇ yiˍ mvuh jaˇ-oˬ le, artificial intelligence k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ awˬ pawˆ cuˇ yiˍ awˬ kehˉ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ ve aꞈ kehˉ maˇ jaˇ-oˬ ve le. Ponˬ laˬ ve teˇ ha pa htaˇ tawˆ la ve nawˬ DeepSeek hk'e k'o, ngaˬ hui caˇ nawˬ htoꞈ ma na gaˇ le, htoꞈ ma shiˍ gaˇ le, hk'a peu-eˬ bvuhꞈ piˇ-a htawˇ piˇ-a, nawˬ Htaiˇ liꞈ shiˍ-a ve, Kaˇlaˇ liꞈ shiˍ-a ve hk'a peu-eˬ hk'a caweh yawˇ ca laˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma loˍ kaꞈ oˇ kaˬ lo ca g'a ve, bon yehˬ awˬ maˇ k'ai kaꞈ, aˉ hk'aw chehˇ-a kaꞈ, mvuhˇ hk'a hteˇ bon hkawˇ na maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ bon yehˬ hk'aw lo laˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ g'awˬ keu g'a ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ lawn k'o, awˬ paˇ awˬ ku awˬ beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ, oˇ kaˬ lo k'ai ve cawˬ kaˬ lo maˇ laˬ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo naˬ haꞈ naˬ pehˇ k'oˆ ve naˉ, chaw haˉ hkawˇ yaˇ miˇ haˉ hkawˇ k'o naˉ, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ k'o le. Chaw haˉ hkawˇ yaˇ miˇ haˉ hkawˇ cawˬ-a laˇ k'o, chaw haˉ naꞈ uˉ te maˇ jaˇ, yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te maˇ jaˇ, a shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ nyi awˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ a shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ hpehꞈ. Htoꞈ ma pa taw awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ maˇ mi pa taw haˍ kuiˬ chi teˇ maˬ cawˬ la ve, chi ve a cawˬ la ve pa taw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'oˆ chi hk'awꞈ nawˉ, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ ce ve, co ha awˬ g'aˇ nuˇ-e ve, co ha awˬ g'aˇ nuˇ-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, co ha awˬ g'aˇ nuˇ-a laˇ k'o, le yehˬ k'a maˇ hawꞈ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve hpehꞈ laˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo haˍ kuiˬ cawˬ la ve, oˇ ve haˍ kuiˬ cawˬ la ve hk'aw lo pa haˆ lonˉ teˇ maˬ chaw, awˬ nu teˇ maˬ chaw ma le k'o, hpu taˇ i ve, hpu taˇ g'a ve i ve, aˉ nyi haˉ leh yaꞈ shawˉ hpu taˇ g'a ve, ngaˬ hui kanˉ vawˇ paˍ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ nu Htaiˇ miˬ awˬ hkehˇ a sheˍ law Htaiˇ hpu yehˇ leh ngaˬ hui maˇ miˬ a ca shawˍ k'o, ngaˬ hui maˇ miˬ chi teˇ hkui bon pehˇ te chehˇ ve, lo htaˇ bya te-a ve, liꞈ k'oˆ chi ve, awˬ heˆ k'oˆ te-a ve maˇ lawꞈ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ g'a piˇ-a ve k'o, g'a k'awꞈ sho hk'awꞈ ve, awˬ heˆ lehˬ ngaˬ heˆ awˬ kaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpu taˇ shaw la shaw g'a k'o, maˇ hpu 33 k'oˆ naˉ le, 33 k'oˆ k'o jaˇ dawˇ peuˬ-a le. Nyiˇ meunˍ hpaˇ-ehˍ naˉ, nyiˇ meunˍ ngaˇ hpaˇ hkawꞈ hpaˇ hk'e ceh tiˉ g'a ve, chaw chi ma ma le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui geh awˬ chi ma ma maˇ heˆ kaꞈ le, 200 meunˍ hpaˇ g'a chehˇ ve g'a mawˬ ve a, nawˬ hui ca g'a leh nawˬ hui yehˇ g'a chehˇ ve, k'o k'o k'awꞈ nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, awˬ mvuhˇ awˬ pehˇ kaꞈ cawˬ sheˍ k'o, 20 baꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ naˉ, nawˉ-e ve maˇ nyiˉ-e ve tiˉ k'o maˇ maˇ sheˍ. Nawˉ-e ve kaꞈ maˇ ve kaꞈ g'a mawˬ ve, haˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ a shu-eˬ maˇ shuˍ. Oˇ ponˬ laˬ ve 12 hk'awꞈ oˇ paˆ k'o, le Saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ ve awˬ bon maˍ paˍ tehꞈ nawˬ hui maˇ dawˇ, na rawˉ dawˇ ve meh laˇ. Hpiˇliˇmonˍ teˇ choˆ aꞈ kuꞈ le, awˬ kawˉ nehˬ le teˇ choˆ aꞈ kuꞈ k'oˆ ve oˇ hk'e cawˬ ve a shuˍ htaˇ, oˇ hk'e k'oˆ laˬ ve, aˉ ngaˬ hk'awꞈ hk'awꞈ yoˬ ehˉ cawˬ paˆ cawˇ cawˇ laˬ ve, tawꞈ jaˇ-e ve, k'awꞈ hpaˆ daꞈ-e ve, awˬ 10 hk'awꞈ hk'a gaˬ hpaˆ daꞈ-e ve le, a nyi hk'awꞈ htaiˇ g'a k'awꞈ laˬ ve, a nyi hk'awꞈ naˆ tsuhˇ gu ve a te g'a gaˬ la ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui bon, ngaˬ hui naˆ rawˉ teˇ hpaˍ kuˬ ve awˬ hk'aw lo choˬ kaˬ lo yawˇ hui nawˬ hui yehˇ ve ngoˇ pa ma teˇ hpaˍ leh hpu taˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le k'o, ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ teˇ nyi ve teˇ lawehˬ teˇ lawehˬ 20 ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, a shu kaꞈ 20 20 ve awˬ leuˉ chaw piˇ maˇ g'a, 50 piˇ maˇ g'a, 100 piˇ g'a paˍ k'oˆ ve chi a shu teˇ co-e maˇ cawˬ pon la ve 10 hk'awꞈ awˬ paˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ co-e maˇ heˆ-oˬ. G'a kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ kaꞈ le, awˬ lawehˬ ngaˇ lawehˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve a pa taw, te puiˉ k'o awˬ hpaˇ kaꞈ g'a ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la pa taw, hpu teˇ hpaˍ g'a maˇ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ, bon nyi a nyi leh laˇ leh g'a ve maˇ heˆ le. Maˇ jaˇ. Jaˍ paˍ ve iˉ mvuhˇ, mawˬ tawˍ kaˇ, vuiˬ ciˇ-a ve neˇ naˍ, dawˇ ciˇ-a ve neˇ naˍ, teˇ k'o maˇ shiˍ-oˬ le. Jeˬ cha vaˇ cha leh mui-a ve neˇ naˍ, jeˬ cha vaˇ cha leh zuhꞈ-a ve neˇ naˍ, a shu yawˇ yehˬ kaꞈ le. Oˇ ve teˇ k'o nawˬ hui ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve a. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw g'aˇ hteꞈ pa k'ai leh hpu shi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ yehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo keu ve hpu taˇ teˇ hpaˍ chi awˬ yaweh awˬ mvuhˇ awˬ pehˇ awˬ chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ ve aꞈ te k'ai maˇ g'a ve hpehꞈ chehˇ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo tanˇ ve luˬ ve kaꞈ le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh hk'a dehꞈ dawˇ cheˇ leh tanˇ g'a tuˬ ve chi kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, te gaˇ ve te maˇ g'a, aˬ htoꞈ ma taw ngoˇ pa ma maˇ cawˬ, hpu taˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, ngaˬ hk'e kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ bon pawehˇ hk'a dehꞈ te g'a chehˇ ve g'a mawˬ ve, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ chaw hkeꞈ hiˉ maˬ cawˬ ve le, hiˉ maˬ cawˬ ve, shehˆ hk'awꞈ htaˇ teˇ pawehˇ te ve, shehˆ hk'awꞈ htaˇ teˇ hkeꞈ g'a te ve, k'o hiˉ maˬ ve awˬ hk'aw lo aˉ maˬ mvuhˇ miˬ teˇ maˬ chaw ngaˬ hui bon pawehˇ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui k'ai leh kaꞈ bon maˇ g'a maˍ oˇ chi a, caˉ daꞈ ve ceh yoˬ le. Chi pa taw suhˍ maˬ cawˬ ve, shehˆ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ k'o suhˍ maˬ k'o, 21 hk'awꞈ htaˇ teˇ pawehˇ bon pawehˇ g'a te ve, lawˬ te maˇ taˍ-oˬ le. Yawˇ hkeꞈ yawˇ bon pawehˇ cawˬ, awˬ moˍ lonˉ ve bon pawehˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Htaiˇ miˬ chi a, hkeꞈ ve maˇ te-oˬ le, teˇ pawˆ teˇ htaiˇ le ve bon pawehˇ lonˉ te laˬ chehˇ ve chi daꞈ jaˇ ve k'o, ponˬ laˬ htaˇ nyi shehˆ hk'awꞈ teˇ pawˆ te cawˬ hehˉ ca dawˇ k'oˆ ve taˇ te taˇ te le, teˇ hk'awꞈ le le te k'oˆ gaˇ ve le. Daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve k'o, k'o hpfuhˇ peuˬ jaˇ, hpfuhˇ peuˬ jaˇ k'oˆ ve teˇ pawˆ te k'o, awˬ laˇ awˬ laˬ hpaˆ peuˬ ve teˇ nyiˇ laˬ g'a yehˇ ve k'o, hpfuhˇ awˬ hk'aw leh a shaꞈ teꞈ ve k'o, ca g'a ve G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la ve. Aˉ nyi htaˇ teˇ k'o ngaˬ awˬ chawˇ shaˍ Feˇliˇ k'oˆ daꞈ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui awˬ htaiˇ le oˉ k'oˍ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve oˉ k'oˍ shiˍ g'awˇ leh teˇ g'aˇ ve hk'aˬ ma k'oˆ ve cawˬ ve hk'e le, hkeꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ hk'awꞈ gaˬ k'o bon pawehˇ teˇ pawˆ g'a te tuˬ ve pa taw, ceˇ caˬ teˇ maˬ awˬ vuiˬ yuˬ maˇ g'a k'o, hkeꞈ ve bon pawehˇ te g'a tuˬ awˬ pon, teˇ hk'awꞈ ve 50 baꞈ laˇ k'oˆ leh shaw hpoˆ ve 50 baꞈ ve aˉ haˍ neˬ teˇ hk'awꞈ ve a, shaw hpoˆ a k'o, nawˬ suhˍ hk'awꞈ gaˬ k'o ca nga heˆ laˇ. Awˬ paˇ gaˬ k'o uˉ hkuiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ te a k'o, a shu teˇ kaꞈ hk'a sha sha kawehˇ lawehˬ te k'ai g'a ve awˬ hk'aˇ nawˬ hui geh cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ awˬ hk'aˇ hk'a leh gu a nyi leh te k'ai tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ htaˇ cawˬ ve htaˇ peuˬ a k'o, hk'a ca keu a ve hk'a peu-eˬ yehˇ peuˬ a ve k'oˆ ve kaꞈ, chi teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ te loꞈ-e neˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ deˇ ve a. Ngaˬ ve awˬ taˍ htaˇ ngaˬ ca g'a ve hk'a peu-eˬ ngaˬ yehˇ baˬ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ taˆ la paˍ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ piˇ k'o, uiˍ k'ai mvuh k'ai maˇ g'a le. Chi pa taw, hpu law shi law a caˉ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ la htaˇ, saˍ laꞈ g'aˇ hpfuhˇ piˇ tuˬ ve kaꞈ i la ve, chi pa taw saˍ laꞈ kaꞈ g'a muiˬ caˇ ve, teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ muiˬ caˇ ve, shaˍ ma miˬ te ve, iˉ shiˍ miˬ te ve, maˉ kaˍ lonˉ miˬ te ve, cuˇ piˇ miˬ te ve, kuiˬ nyi naˍ paˇ shawehˇ, liꞈ g'aw yaˇ maˇ cawˬ, bon hkawˇ gu yaˇ maˇ cawˬ, aˬ moˍ shawˉ pawˍ naˍ k'o bon maˍ cawˇ k'o, laꞈ aˉ laꞈ tcuh hpeuꞈ leh maˍ ve yaꞈ, chi teˇ shiˉ kaꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ nawˉ a, chehˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ nawˉ a, teˇ shiˉ teˇ shehˇ nawˉ a teˇ te chehˇ k'o kaꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ bon yehˬ maˇ la gaˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ liꞈ g'aw leh, liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ leh bon maˇ hkawˇ gu tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a. Yawˇ g'oˇ peˬ yawˇ g'a ca caˇ ve law. Chi pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ te g'a tuˬ hk'a bvuhehˇ caˍ piˇ leh hk'a dehꞈ caˍ piˇ leh hk'a dehꞈ maˍ tcuh tuˬ, hk'a dehꞈ piˇ g'a tuˬ chaw, hpu tanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaw hpoˆ leh te piˇ k'o, saˍ laꞈ kaꞈ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ k'o, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ uiˍ la mvuh la g'a ve. Chi pa taw ngaˬ ma mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve k'o, k'oˆ piˇ ve chaw mawˇ 56 hk'oˆ teˇ toˆ teˇ k'o shiˍ tuˬ yoˬ. Vaꞈ ma peuˬ htaꞈ leh k'aˉ htaw pfuhˍ ve k'oˆ ve le. Yaˇ ehˉ teˇ moˍ lehˬ maˇ shiˍ heˆ. Maˇ mvuhˇmiˬ vaꞈ ma chiˇ hu caˇ ve vaꞈ hkawˇ maˇ te. Chi pa taw leh vaꞈ ma peuˬ chaw awˬ yehˉ paw laˇ k'o, oˇ shu hko tiˉ loꞈ-e ve, shu heh tiˉ loꞈ-e leh bvuhˇ loꞈ-e pa taw maˇ loꞈ-e g'a tuˬ chaw k'awꞈ peˬ aꞈ hk'e te htaw pfuhˍ a piˇ ve le. Loꞈ-e maˇ gaˬ naˉ bvuhˇ a k'o chaw k'ai ve, vaꞈ yehˉ k'o chu peꞈ chu peꞈ leh heuˆ gaˇ ve awˬ k'o hk'a leh maˇ caˍ piˇ. A shu yaꞈ ve le, a shu hpiˆ ve le, chaw yaˇ hpiˆ ve. Bon hkawˇ k'o hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ na gaˇ ve, saˍ laꞈ g'aˇ hpfuhˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ piˇ. A shu hpiˆ ve le, ceˇ cawˬ yaˇ hpiˆ ve. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ liꞈ hpu k'awꞈ henˇ htehꞈ tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu k'awꞈ caˉ henˇ tuˬ awˬ pon, a nu maˇ ga piˇ k'o, yawˇ maˇ k'awꞈ shiˍ, maˇ shiˍ maˇ k'o, chi hk'e ceh tiˉ maˍ laˇ g'a ve haˍ kuiˬ chi cawˬ chehˇ ve. Hpu law shi law haˍ kuiˬ cawˬ ve leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chi teˇ maˬ haˍ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ aꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Hpu law shi law haˍ kuiˬ cawˬ ve a pa taw leh, mawˇ saˍ hpaˇ awˬ tiˉ g'a ca cuˇ leh saˍ hpaˇ ciˉ piˇ laˇ ve a ceh g'a cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ kaꞈ, bon pawehˇ te ve kaꞈ 50 teˇ pawˆ, htaiˇ liˇ g'a ve kaꞈ 54 hk'awꞈ mawˬ le. Yaˇ ehˉ maˇ heˆ-oˬ naˉ, chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ ve. Hk'a dehꞈ huˉ yeˬ g'a leh zuhꞈ hpehꞈ cawˇ ve kaꞈ, ngaˬ hui hpu law shi law a caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ kiˇ-ehˍ zuhꞈ maˇ cawˬ ve haˍ kuiˬ chi ve htaꞈ gu tuˬ g'aꞈ loˍ ve, haˍ ve awˬ yanˇ pa taw teˇ pawˆ teˇ k'o teˇ pawˆ hpu g'a ca ve ceˇ, kanˉ-oˬ paˍ kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve ceˇ, hkeꞈ kanˉ te paˍ kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve ceˇ, hpu g'a ca ve ceˇ k'oˆ ve chi ve aꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu tuˬ ve, haˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ-a ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Hk'aw k'o awˬ nu teˇ maˬ yuˬ law k'o mvuhˇ law miˬ law. Shu aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ le, mvuhˇ law miˬ law. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi ve cawˬ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ leuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˇ miˬ k'o paw lonˉ yuˬ naˉ le, paw lonˉ hk'e cawˬ ve, awˬ pa taw na yuˇ hk'e leuˆ ve cawˬ ve, awˬ shawˉ shawˉ hk'e teˇ hk'ehꞈ teˇ laˇ hoꞈ hk'e ceh ceh loꞈ-e maˇ gaˬ ve hehˉ le. Hk'e te leuˆ-a ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi ngaˬ ceˬ ngaˬ hk'aˇ paw lonˉ te tcuh gaˇ ve, oˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ paw lonˉ te tcuh gaˇ ve, leuˆ ve eˍ daꞈ ve maˇ g'a k'o tze ve, chi ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a gaˬ ca heuˆ la ve hk'a shuˍ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, aˉ poꞈ, aˉ poꞈ shehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, nyiˉ kaꞈ maˇ heˆ teˇ moˍ le. Oˇ ve teˇ moˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o heuˆ jaˇ ve, teˇ hpaˍ k'o aˉ poꞈ nyiˉ ve, teˇ hpaˍ k'o nawˬ hui aˉ poꞈ shehˇ ve, chi hk'e ve cawˬ la ve teˇ yanˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ ve cawˬ maˇ miˬ k'o paˍ tiꞈ cawˬ ve law. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ haˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ le, nyiˉ ve cawˬ ve, nawˉ ve cawˬ ve uiˍ jaˇ ve naˉ, nyiˉ ve k'o nawˬ hui shiˍ-a ve hk'e le mvuhˇmiˬ yaˇ a pi k'u k'oˆ loˬ naˉ ne le. Nawˉ ve k'o teˇ hkui ve mehˉ awˬ lehˬ k'oˆ loˬ naˉ, chi hk'e cawˬ chehˇ ve hk'aw, haˍ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le, haˍ kuiˬ chi teˇ maˬ g'a hpuˇ jaˇ ve, awˬ lawn k'o daꞈ tcuh gaˇ ve pa taw le, ngaˬ hui a pi k'u teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ k'o, chaw meuˇ-a ve ciˇ cawˬ k'oˍ miˬ teꞈ kaˇ maˇ kaˇ awˬ hk'aw leh nawˉ ve awˬ hoˉ lonˉ a lawˉ haˍ jaˇ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ca hpehꞈ la ve, bon lawˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ k'o, ngaˬ bon lawˬ k'o hteˇ lawˬ ve le. Yaꞈ nyi uˉ peunˍ chehˇ ve maꞈ yaˇ chi ve mehˉ awˬ lawn chi maˇ cawˇ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ htaꞈ chi hk'e te piˇ tuˬ hk'e te piˇ lawˬ jaˇ ve ngaˬ hui awˬ laiˉ hk'oˆ lawˬ ve pa taw, Hpiˇliˇmonˍ nawˬ bon lawˬ ve shaˍ tiꞈ te shu hpehꞈ-a k'oˆ ve naˉ nawˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma g'a k'awꞈ te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ leh haiˬ ve, maˇ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ tawˍ taˍ piˇ, taˇ hpehꞈ la tcuh piˇ. Daꞈ ve chaw dawˇ hk'aˇ k'o uiˍ la piˇ. Chi hk'e ceh teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ lawˬ ve, mehˆ k'o hteˇ hteˇ hk'e te k'oˆ lawˬ ve le. K'oˆ gaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi hk'e hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ hui saˍ laꞈ chi awˬ hk'aw leh oˇ ve htaꞈ tiˉ chehˇ ve k'oˆ k'o, oˇ paˉ te mawˬ ve chaw chi saˍ laꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve hpehꞈ la ve k'o, hk'a dehꞈ cawˬ ve. Oˇ paˉ chehˇ ve teˇ g'uiˬ g'aꞈ awˬ hoˉ hpehꞈ ve haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw cawˬ la ve hk'e, htaiˇ miˬguiˬ g'aꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ g'aꞈ ciˉ kuiˬ aꞈ k'oˆ ma, ngaˬ hui yaˇ nehˬ ciˉ kuiˬ aꞈ k'oˆ ma k'oˆ ve kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ, liꞈ teˇ nyi hk'awꞈ htaˇ g'aˇ hteꞈ lawˬ haˉ taˍ ve nawˬ geh g'a hpu chehˇ ve chi ve haˍ kuiˬ cawˬ ve hk'e le, Pawˇluˆ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve haˍ kuiˬ g'aꞈ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Awˬ nu teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ jiˆ ve le. Kanˉ te caˇ ve pa taw maˇ miˬ chaw htaiˇ miˬ loꞈ la ve, teˇ chi nyiˇ chi laˬ g'a chehˇ na shiˍ k'oˆ le, htaiˇ miˬ chehˇ ve maˇ miˬ chaw hpaw ve chehˇ maˇ g'a ve pa taw, chi pa taw chi hk'e jiˆ k'ai ve naˉ, nawˬ geh chehˇ la k'o ngaˬ hui geh kaꞈ teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Chehˇ kuiˬ g'a piˇ ve le, g'a nyi piˇ ve, g'a ga piˇ ve teˇ hpaˍ k'o hk'e leh nyiˇ caˇ piˇ ve hk'e ve, chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, nawˬ hui geh teˇ k'o maˇ la ve, maˇ mvuhˇmiˬ k'o ciˇ cawˬ yaˇ yaweh ve. Maꞈ yaˇ 18 hk'awꞈ te leh 35 hk'awꞈ awˬ kaˍ ve a shaꞈ biˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi hkui awˬ baˬ htaiˇ miˬ ceh kaꞈ laˬ maˇ g'a-oˬ. Maꞈ yaˇ maˇ te aˉ k'o laˬ maˇ hpehꞈ. Yawˇ geh maꞈ yaˇ te, nawˬ geh maꞈ yaˇ maˇ shuˍ, nawˬ geh nawˬ hui awˬ hkaˆ a leh peuˬ k'o peuˬ ve g'a te k'o kaꞈ oˇ, kanˉ heˆ a leh yaꞈ k'aw g'a shaw leh chi hk'e ceh ngaˬ hui geh-oˬ. Maꞈ yaˇ te-oˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, nawˬ shehˆ a pa heˆ a k'o lehˬ k'ai loꞈ oˇ bawˆ kuiˬ nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai. Maꞈ yaˇ lonˉ tehꞈ tehꞈ hk'awꞈ nawˉ chehˇ, nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai. Suh jaˇ suh jaˇ k'oˆ ve oˇ teˇ moˍ tiˉ shiˍ suh ve, teˇ chiˉ maˇ shiˍ k'ai k'oˆ k'o k'ai oˇ shu bawˆ teh peuˬ ve hk'a peu-eˬ le. Chi hk'e ve pa taw maˇ k'ai tcuh gaˇ ve a shu kaꞈ le g'a hpaw toˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hpaw toˇ ve, maˇ te gaˇ leh maˇ mvuhˇ miˬ maˇ haꞈ leh maˇ cawˇ ve pa taw, chi pa taw chaw i la ve le. Mvuhˇmiˬ hk'aˆ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ-e ve hk'e le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ tiˉ cawˬ-e la ve k'o, nawˬ hui geh k'o chaw maˇ la ve, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo g'a hpuˇ chehˇ ve hk'e le. Haˍ jaˇ ve teˇ maˬ chaw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo awˬ meh ceh ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ la ve, iˉ kaˆ tuˬ a ve teˇ k'o iˉ kaˆ tuˬ a ve yoˬ. Ciˇ caˬ hk'aw awˬ meh cawˬ a ve teˇ k'o cawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu maˇ g'aw le, bon maˇ lawˬ, bon yehˬ g'aꞈ maˇ taˆ leh awˬ hk'aw leh awˬ meh caˇ laˇ ceh keu a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ la ve, caˇ laˇ awˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ maˇ lawˬ la ve htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ kanˉ te k'ai maˇ g'a ve, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, ciˇ caˬ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai la ve, ngaˬ hui ve hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo yehˬ teˇ hpaˍ k'o g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ bon yehˬ k'o g'aˇ hteꞈ maˇ daꞈ-e ve le. Bon yehˬ lonˉ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve, bon yehˬ lonˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh k'o co ha hpawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ maˇ uiˍ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Oˇ k'o chi ngaˬ maˇ k'oˆ a ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˇ miˬ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ tuˬ yoˬ naˉ. Chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ yanˇ le. A shu htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaˇ hk'e le maˇ heˆ-oˬ ve, haˍ jaˇ ve le, trouble time le, haˍ jaˇ ve, kiˇ jaˇ ve, kawˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve, hkiˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ a ve. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ te puiˉ k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Maˇ te puiˉ k'o ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ-e tuˬ, te puiˉ k'o awˬ hk'aw leh awˬ bon k'awꞈ cawˬ tuˬ ve. Chi pa taw awˬ hpaw chaw neˇ teˇ chaw k'awꞈ bvuhꞈ a ve le. Awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˆ k'oˆ ve, vuiˬ hk'awꞈ k'oˆ ve ceh tiˉ meh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ yehˆ k'o awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ te peuˬ k'ai tuˬ ve. K'o ngaˬ hui ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ laˇ maˇ yehˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Teˇ nyi teˇ nyi 24 naˍ riˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi TV nyi ve, game liꞈ guiˇ ve, ngaˬ hui tawˇ g'awˬ daꞈ chehˇ ve, tawˇ maˇ daꞈ chehˇ ve, awˬ bon maˇ cawˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve, ca pawehˇ dawˬ pawehˇ tiˉ te chehˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ social media hk'aw ceh tiˉ guiˇ te chehˇ pyawˬ chehˇ ve leh bawˬ jaˇ kaˆ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ nyi awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ k'ai k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e, tawˇ naˉ liꞈ hkawꞈ hk'aw k'oˆ a ve hk'e yoˬ le. Meuꞈ ve kaˆ ve teˇ hpaˍ, yeˬ cha vaˇ cha ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lawꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ peuˬ chehˇ ve pa taw, k'o chi ve awˬ yanˇ chi awˬ ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ tuˬ ve awˬ yanˇ, liꞈ kanˉ htaꞈ coˇ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ, shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ, yehˬ k'a yaˇ awˬ hpawˇ miˇ ma haꞈ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ, bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te tuˬ ve, bon lawˬ tuˬ ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ ve, daꞈ ve kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ te leh oˇ teˇ yanˇ tiˉ peuˬ chehˇ k'o, chi teˇ maˬ maˇ te k'o awˬ leh meuˇ g'a tuˬ ve awˬ bon chi a, chaw bawˬ k'o meuꞈ ve kaˆ ve g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ, k'ai ve awˬ hk'aw lo chi htaꞈ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ luˬ e ve, Liꞈ hpu hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve awˬ lawn awˇ maˬ yaꞈ nyi nyiˇ taw teˇ taw k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 te leh 38 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ heˆ k'o trouble time, g'a hpeˆ dawˇ ve, g'a kiˍ g'a mawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpu taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ te ve teˇ yanˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh tawˇ g'a yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ g'a te daꞈ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te leh g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ chi a htoꞈ ma ve le. Yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ leh, yehˬ miˉ teˇ maˬ le le hk'oˆ lo awˬ suhˍ g'a shehˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ peu-eˬ tuˬ yoˬ. Maˇ shehˆ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ laˬ leh awˬ hk'aw leh yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tiˇ pehˍ piˇ tuˬ ve, chi ve awˬ yanˇ chi ve chi awˬ hpehꞈ la laˇ maˇ hpehꞈ la laˇ, maˇ hpehꞈ la hehˉ dawˇ chehˇ ve chaw cawˬ ve, hpehꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ leh hk'a leh na yuˬ leh te chehˇ ve chaw cawˬ ve, yaˇ teˇ hpaˍ k'o a htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ pa ngaˬ pa nawˬ yawˬ ehˉ dawˇ leh awˬ suhˍ shehˍ leh maˇ shehˍ k'o, yaˇ uiˍ hpehꞈ ve ngaˬ a viˉ paˍ lonˉ suh tuˬ ve ceˇ mehˍ k'oˆ leh, yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ deuˆ-e k'oˆ chehˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ miˇ ma kaꞈ, lawˇ pfuhˍ lawˇ pfuhˍ nawˬ yawˬ ehˉ teˇ hkeh haˉ ca leh haˉ dawˇ leh awˬ suhˍ haˉ shehˍ maˇ shehˍ k'o, neˇ maˇ ve yaˇ paˍ uiˍ suh la ceˇ mehˍ deuˆ-e k'oˆ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Deuˆ-e shehˆ te leh g'aˇ hteꞈ kiˬ mvuhˇ kiˬ chi hk'aˬ yehˬ chi yehˬ kaꞈ yawˬ ehˉ htaꞈ g'aꞈ ca leh awˬ tiˇ pehˍ leh, yehˬ miˉ tehˇ hk'oˆ awˬ suhˍ shehˍ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve te ve, oˇ hk'e te haˉ ve chaw teˇ hpaˍ, na yuˬ leh te haˉ ve chaw teˇ hpaˍ g'a peu-eˬ ve yoˬ. Maˇ na yuˬ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ taˍ leh, hawˉ yehˬ hk'aw ve aˬ maˍ lonˉ teˇ hpaˍ taˍ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ suh aˉ ve chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ te leh ponˬ k'ai taˍ ve tawˇ pa haˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 1 te leh 24, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 22 te 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ laˇ-oˬ. 40 hk'awꞈ kaꞈ biˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ loꞈ-e-oˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ laˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ve hkawˇ g'a kaˇ ve chaw deuˆ g'a kaˇ ve le, suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'o mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o meuˇ caˇ ha caˇ yaw k'ai ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tawˆ la ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ. Chi ve awˬ hk'aw lo chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ca jaˆ nyi, chi ve hk'awꞈ ca jaˆ nyi tcuh le k'o, shu geh maˇ k'ai law le, meh maˍ laˉ geh k'ai tcuh ve law, Raˍhkaˆ geh. Meh maˍ laˉ shehˍ k'o hk'a hk'a peu-eˬ k'ai ve leh, lawˇ awˬ sha taˇ hk'a ceꞈ g'a leh naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Oˇ kaˬ lo k'ai leh chi ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ yuˬ faˉ piˇ ve Raˍhkaˆ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ jawˇmawˇ leh maꞈ yaˇ yawˇ geh ca jaˆ nyi la ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ aꞈ piˇ-a leh hpu taˍ uiˍ laˇ ve hpu yuˬ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ k'o, Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi htaꞈ te luˬ-a laˇ k'o, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ ve laˇ, g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, yawˇ awˬ pon nyi ma hk'aw htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ teˇ pawˆ teˇ dawˇ cheˆ g'a ve yoˬ. Oˇ G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ chi awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ yawˇ shiˍ leh, chaw yaˇ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nehˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve aˉ hkeh nyiˉ ve hpeh chehˇ-a ve yehˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ piˇ leh g'a ponˬ taˍ ve, Raˍhkaˆ leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ nu shehˆ ma teˇ maˬ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 1 te leh 26 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ chi htaꞈ mvuhˇ hpe lo aˬ miˍ maꞈ shiˉ ce la leh toꞈ baˬ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ. Chi pa taw nawˬ hui ha tawˆ-e k'oˆ ve, mawˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw maˇ tawˆ-e gaˇ pa taw mvuhˇ naw ma yaˇ chi yuˇ htaꞈ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi yuˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ sheh tawˆ-e ve hk'e kaꞈ, Lawˇtaˍ miˇ ma chi yawˇ mawˇ jeˬ shiˉ la leh hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi-a ve pa taw, aˉ lehꞈ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ-a ve. Lawˇtaˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ yawˇ hui suh caˍ naˬ caˍ ve, haˍ jaˇ ve, haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'awˬ tawˆ-e leh g'aˇ hteꞈ g'uiˇ hpaw-e tcuh ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ g'uiˇ hpaw-e puiˉ tuˬ loˍ ve, Yoˇsehꞈ ehˉ kaꞈ g'uiˇ hpaw-e ve pa taw htawnˍ hk'aw gaˬ-e kaꞈ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, ngaˬ hui awˬ beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ naˇ, a pa piˍ kuˬ pehˇ g'uiˬ chiˇ laˇ ve dawˇ leh yuˬ caˇ tiˉ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Maˇ g'uiˇ hpaw-e puiˉ k'o lehˬ, ve tiˉ cawˬ ve pa taw, Lawˇtaˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'uiˇ hpaw-e ve pa taw g'a ponˬ taˉ htawˇ maˇ g'uiˇ hpaw-e ve awˬ miˇ ma lehˬ maˇ ponˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi, shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yawˇnaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 1 te 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇnaˆ htaꞈ cuˇ leh gaˬ la ve tawˇ hkawˇ chi 40 nyi peuˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Venˇ chi htaꞈ shehˆ nyi k'ai htaˇ zuhˇ ve ceˇ. Yawˇnaˆ teˇ nyi leh teˇ shaˍ g'uˇ ceh tiˉ k'ai ve. Hk'e kaꞈ meuˇ caˇ ha caˇ yaw daꞈ k'ai leh, chi hk'e ve hkawˇ htaꞈ Niˉnaˍveˍ jawˇmawˇ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tanˬ leh a maꞈ lonˉ htaꞈ tanˬ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ taꞈ leh to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw, haˍ ve ciˍ yanˍ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi htaꞈ ponˬ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ, chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ haiˬ ve k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ naꞈ htaˇ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ haˍ jaˇ ve, suh caˍ naˬ caˍ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai ve law le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ le, awˬ lawn bon teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te leh haˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn leuˆ yuˬ-a ve awˬ ngaˇ maˬ cawˬ ve pa taw le, haw jaˇ kaꞈ hpuiˇ hpuiˇ-a leh a ciˉ na laˇ sheˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yaꞈ nyi ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tcuh taˍ ve kanˉ chi awˬ aˬ htoꞈ ma ve le. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ taˆ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ shaˍ taˉ piˇ ve tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20, 19, 20, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 1:8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ taˍ leh mvuhˇ leh miˬ leh ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te taˉ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, tcuh yaˇ liꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ naˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ tawˇ ve awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, shehˆ pawˆ teˇ pawˆ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ, Roˉmaꞈ gaˬ leh suh ve teˇ pawˆ, oˇ ve htaꞈ g'aw k'o, oˇ kaˬ lo yawˇ k'ai taˉ ve venˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve, venˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh le, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Gaˍlaˍtiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi hk'e ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, yawˇ k'ai leh bon hkawˇ maˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ ve liꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, tcuh yaˇ liꞈ chi htaꞈ g'aw k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ oˇ kaˬ lo gaˬ leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw, bon yehˬ te tuˬ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Lehˬ chi hk'e yehˬ k'a ma lonˉ te tuˬ ve htaꞈ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Yehˬ teˇ yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. G'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh. Aˬ htoꞈ ma te le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ naˍ baꞈ teˇ teh ve. Chi pa taw yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ lonˉ chi awˬ hk'aw leh, shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te maˇ k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'o, hkeꞈ ngaˇ awˬ taˍ cawˇ ve ceˇ, oˇ mehˍ awˬ shawˉ hpawꞈ te tuˬ ceˇ, Laˇ hoꞈ nyiˇ maˇ jaˇ ceˇ, ceˬ hk'awꞈ taˍ leh hpu hk'a biˇ shaw hpoˆ a leh le, teˇ nyiˇ laˬ neˇ meh nyiˇ shehˆ laˬ hk'a peu-eˬ shaw k'ai leh oˇ k'ai oˇ Laˇ hoꞈ nyiˇ yaˇ geh bon hkawˇ maˍ e tuˬ awˬ pon, caꞈ hkui caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, tiˍ hteˇ paˍ k'o caˇ laˇ e maˇ ve chaw mawˇ teˇ moˍ cawˬ, yawˇ teˇ moˍ hteˆ laˇ teˇ k'o ngaˬ k'aꞈ k'a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ moˍ maˇ hteˆ laˇ k'o, yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ teˇ moˍ hteˆ laˇ ve k'a maˇ laˬ-oˬ, vaiˇ jaˇ-oˬ leh le. Oˇ k'o liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ hpaˍ hk'a leh kuˬ leh Laˇ hoꞈ nyiˇ yaˇ chi ma htaꞈ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve, chi beuꞈ kaꞈ dawˇ nyi-a loˬ le. Hkeꞈ ngaˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo ca te k'o le, awˬ lawn k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˉ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ, Htaiˇ miˬ chaw ma miˬ paˉ ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ te la chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ha pa feu ehˉ piˇ ve ceh hehˉ le, veuꞈ k'aˇ awˬ piˍ ehˉ feu piˇ ve ceh hehˉ, chi teˇ hk'ehꞈ kaꞈ g'a te ve yoˬ. Nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ to k'ai leh ca maˍ e ve ca hto e ve kaꞈ g'a te ve yoˬ. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o hybrid evangelical te ve naˉ, hybrid k'o yaꞈ nyi hk'e le online yehˇ ve, mvuhˇ haw hk'aw yehˇ ve, g'a te ve maˇ te leh maˇ hpehꞈ-oˬ le. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve, awˬ to k'ai chehˇ ve, saˍ laꞈ hu piˇ ve, ga piˇ ve, iˉ kaˆ tcuhˉ piˇ ve cawˬ ve hk'e le yaꞈ nyi awˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw shaˉ yaˇ hk'a leh cawˬ ve pa taw leh, internet daꞈ jaˇ ve pa taw, le online mission le, online mission te cawˇ ve yoˬ le. Caˇ laˇ e maˇ teˇ bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ htawnˍ htawnˍ ha leh hpehˇ laˇ-oˬ. Goˍsheˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ shinˉ nyi shinˉ nyi k'o htawnˍ ha leh hpehˇ taˆ chehˇ ve mawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ chi hk'e te hpehˇ taˆ k'o, a shu kaꞈ nyi ve, a shu kaꞈ na ve k'o, Laˇ hoꞈ nyiˇ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ, lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ chi ve htaꞈ na leh nyi ma pa la ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Teˇ nyi teˇ nyi ve bon hkawˇ htaꞈ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ lo feu piˇ ve teˇ yanˇ naˇ, hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ na le k'o, maˇ miˇ lo yehˬ k'a hpaˇ leh hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ lo hehˉ paˍ jawˇ hehˉ paˍ heuˆ leh yehˬ k'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma k'awꞈ pa la ve a pa taw leh le, awˬ ngaˇ g'aˇ k'o bon yehˬ maˇ cawˬ kaꞈ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ a leh bon lawˬ chehˇ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˬ le. Yawˇ hui bon hkawˇ g'a kaˇ leh nyi ma pa la ve k'oˆ gaˇ naˉ, neˇ maˇ maˇ mawˬ bon hkawˇ heuˆ e kuiˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ neˇ maˇ te tuˬ ve awˬ neˇ maˇ kanˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ G'uiˬsha ve kanˉ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve hpu tanˇ le, งบประมาณ teˇ hpaˍ, budget teˇ hpaˍ chi ha lehˬ ve bon hkawˇ po hk'aˬ ma yehˇ le. 10 เปอร์เซ็นต์ kaꞈ yehˇ-aw laˇ. 10 เปอร์เซ็นต์ kaꞈ a yehˇ, 30 เปอร์เซ็นต์ i jaˇ-oˬ ve yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ k'oˆ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ve awˬ hk'ehꞈ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ baˬ awˬ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hk'ehꞈ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a zehˇ ve teˇ hk'ehꞈ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ te k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hpu tanˇ teˇ hpaˍ maˇ la ve, maˇ la ve pa taw le, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve cawˬ la ve, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˇ maˍ leh bon hk'aw lo maˇ te chehˇ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ cawˬ la ve, yehˬ k'a hpaˇ daꞈ ve cawˬ la ve, laiˉ ceuˬ shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ ve hk'a biˇ cawˬ la ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le k'o, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 2:4 awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ceˇ. Chi pa taw 1 Peˍtruˆ 3:9 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ haˆ haˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ la ve kaꞈ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ piˇ duˇ leh awˬ yanˇ teh taˍ ve ceˇ. G'uiˬsha awˬ yanˇ teh ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˇ maˍ leh chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te biˇ g'a tuˬ le. Awˬ yanˇ chi kawehˇ tuˬ ve, awˬ yanˇ chi ponˬ-e tuˬ ve, k'ai chehˇ ve, bon hkawˇ maˇ maˍ g'a tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve, k'ai maˇ gaˬ ve awˬ yanˇ cawˬ la tuˬ ve, Hkriꞈ chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ a yeˆ uiˍ jaˇ ve ha lehˬ ve awˬ hkawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te loˬ le. Awˬ liˇ ceh maˇ heˆ, oˉ k'oˍ pon leh maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a ve hpu taˇ teˇ hpaˍ yuˬ leh ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ te htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve haˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haiˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ naˍ baˬ teˇ teh tuˬ awˬ pon, oˇ ve htaꞈ teh leh gu tuˬ awˬ pon, haˍ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ hk'aˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo na g'a leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ yaꞈ nyi loˍ jaˇ-oˬ law. Awˬ lawn k'o, online awˬ co-e hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui internet awˬ hk'aw lo online awˬ hk'aw lo bon hkawˇ g'a na chehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ htaˇ, saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve hkawˇ g'a kaˇ k'o laiˉ ceuˬ hpehꞈ k'ai la ve htaꞈ pa taw, haˍ jaˇ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˇ chawˇ cawˬ k'o, leuˇ chawˇ cawˬ kaꞈ g'awˇ chawˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve le, chaw mawˇ hkawˇ cawˬ-a ve le. Heh htu yaꞈ k'o teˇ hk'awehꞈ k'oˆ ve naˉ, chi awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o teˇ hk'awꞈ htu a leh, maˇ g'a caˇ k'o nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'a caˇ-oˬ k'oˆ ve, yehˬ k'a caˇ yaꞈ k'o teˇ co-e k'oˆ ve, leuˉ leh oˉ k'oˍ pui yaꞈ a laˇ k'o lehˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co-e hk'a gaˬ yoˬ le. Oˇ moˍ naˉ awˬ hk'aw gaˬ k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ ngaˬ Jawˇmawˇ Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ maˍ leh maˇ chehˇ-a k'o, hk'aˬ ma bon te-a kaꞈ awˬ haiˉ maˇ tawˍ ve, maˇ heˆ heˆ maˇ cawˇ cawˇ-e te hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ loˍ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ ve, Liꞈ hpu cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo henˇ ve maˍ ve, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh henˇ yuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, cawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw piˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le. Cawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yaw piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve. Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Chiˇ mvuh liꞈ 1 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve le. Haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le hpehꞈ ve, mvuhˇ cha chiˆ ve, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve, yawˇ maˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve, yawˇ awˬ lawn k'o yawˇ ve awˬ geu-aˬ iˉ kaˆ g'a chehˇ a ve k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˬ yehˬ miˬ teˇ hpaˍ, liˇ ci miˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬ hkuiˇ keu ve le, naˆ tsuhˇ bawˆ ve, naˆ tsuhˇ tiˉ bawˆ chehˇ leh miˬ hkuiˇ tiˉ keu chehˇ k'o, awˬ cehˬ chi hk'aˬ mawˇ hkanˍ tuˬ le, mawˇ la k'o, suh tuˬ ve, maˇ cawˇ ve yoˬ hk'aˇ chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve yoˬ hk'aˇ k'oˆ ve chi awˬ geu miˬ guiˬ miˬ hkuiˇ a, miˬ hkuiˇ a maˇ yuˇ le, bawehˇ laˇ, miˬ hkuiˇ keu ve maˇ keu, naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ bawˆ. Awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la ve awˬ geh ni hpehꞈ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maw chaweh hkanˍ ve, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ le, cawˇ ve yoˬ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ k'o, maˇ hpehꞈ-oˬ, haˍ jaˇ-oˬ. Chaw paˉ lo chehˇ ve chaw, chaw kaˬ lo paˇ naˍ maˇ paˇ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Teˇ hkui teˇ hkui na laˇ ve cawˬ ve, te ve Liꞈ hpu hk'aw maˇ hawˍ ve, a suh teˇ shiˉ k'awꞈ na laˇ ve k'o, shaˍ teˇ ceuˬ na nyi laˇ gaˇ k'oˆ ma, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi Hkriꞈ yaˇ ve naˍ riˍ ceˇ k'oˆ ma yoˬ laˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'awꞈ bvuhꞈ mawˬ le k'oˆ piˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi Hkriꞈ yaˇ ve naˍ riˍ k'oˆ ve, a shu kaꞈ oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ teˇ chi nyi a htaˇ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ hpaˆ htaˇ, yawˇ ve na yawˇ Benjamin Netanyahu htaꞈ ma k'oˆ ve le, nawˬ shiˍ a mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hawˉ maˇ g'a maˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ hk'aw maˇ g'a maˍ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a maˍ. Awˬ liˇ hk'a dehꞈ teh ve maˬ. A suh teˇ vuhˇ suhˍ teˇ shiˉ a yoˬ, chaˇ taˇ chi tawˆ la ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˇ g'a maˍ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ geh k'o maˇ g'a maˍ ve yoˬ. K'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Sunday school maˍ piˇ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ la htaˇ, oˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ uiˍ la ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la ve le. Chaw maˍ maˇ g'a ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. K'o maˇ heˆ heˆ ve a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, maˇ heˆ heˆ te uiˍ la ve yoˬ naˉ k'oˆ gaˇ ve. Liꞈ hpu yoˬ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ a ve shu k'oˆ ve a taˇ na, Liꞈ hpu teˇ taweh cu yuˬ a leh k'oˆ laˇ ve kaꞈ taˇ na. Lehˬ nawˬ hui a miˬ hkui keu la chehˇ ve nawˬ hui geh ve awˬ shiˍ shaˉ caˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o nawˬ hui ceh suh ve yawˇ ceh caˇ bvuhˆ k'ai tuˬ ve, lehˬ chi hk'e ve bon hkawˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu kaꞈ htoꞈ ma hpehꞈ la k'o, Liꞈ hpu chi awˬ version cawˬ maˇ jaˇ le. Liꞈ maˇ Laˇ huˍ chaw teˇ ceuˬ tiˉ hpehꞈ pa taw, nawˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu chi maˇ cawˇ tehꞈ shu k'oˆ laˇ k'o, nawˬ maˇ shiˍ ve chaw yoˬ tehꞈ hk'a leh k'oˆ piˇ. Maˇ cawˇ maˇ heˆ. Version maˇ shu, version maˇ shu daꞈ ve, version maˇ shu daꞈ ve pa taw, chi teˇ version yuˬ k'o chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, maˇ cawˇ k'oˆ laˇ ve k'o lehˬ, oˇ ve hpaˇ, oˇ hpaˇ hkawˇ taˇ na loˬ le. Nawˬ hui chi maˇ cawˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ hui chi version maˇ shu daꞈ law, aˬ htoꞈ ma ve NRSV yuˬ a ve laˇ, maˇ leh King James Version yuˬ a ve laˇ, aˬ htoꞈ ma hk'a biˇ cawˬ ve kaˇ laˇ k'o cawˬ peh jaˇ. Chi pa taw leh, chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, nawˬ hui chi maˇ cawˇ mehˍ, chi hk'e mehˍ k'oˆ k'o, yaꞈ-oˬ leh dawˇ leh awˬ Liꞈ hpu a kaꞈ maˇ g'aw maˇ na maˇ henˇ maˇ shiˍ ve chaw k'o, oˇ ve saˍ laꞈ hk'aˇ suh paˇ k'ai k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, hk'a cawˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ saˍ laꞈ ceh taˇ piˇ leh saˍ laꞈ paw sha k'ai ve yawˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve. Cawˇ k'o Liꞈ hpu bon maˍ tuˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, hkawꞈ htoˆ ve yoˬ le. Liꞈ hpu hk'a dehꞈ maˇ heˆ leh hk'a dehꞈ maˇ na g'a leh tcuhˉ tcuhˬ maˍ keu ve te k'o lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ uiˍ la. Liꞈ hpu maˇ heˆ k'o saˍ laꞈ taˇ te tiˉ k'o maˇ k'oˆ naˉ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a k'o G'uiˬsha laꞈ g'a te tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˍ ve awˬ hk'aˇ cawˇ tuˬ chi awˬ bon tcuhˉ peuˬ shu maˍ laˇ k'o hk'a dehꞈ ca heˆ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ heˆ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ maˍ, cawˇ ve awˬ hk'aˇ hk'aw lo uiˍ la tuˬ loˍ ve oˇ hk'e maˇ heˆ k'o, maꞈ heˍ sha jaˇ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ le. Yonˍ puiˉ jaˇ ve kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o Laˇ huˍ yaˇ liꞈ maˇ g'aw. Ngaˬ hui maˇ miˬ kaꞈ liꞈ maˇ g'aw, Laˇ huˍ yaˇ liꞈ maˇ g'aw. Saˍ laꞈ liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ te tawˆ ve, teˇ hinˉ teˇ hpaˇ k'oˆ te tawˆ a k'o ngaˇ hk'awꞈ hawˉ kaꞈ maˇ peuˬ. Saˍ laꞈ awˬ teˇ hpaˇ hpaˆ cawˬ ve, liꞈ maˇ g'aw. Htaiˇ miˬ kaꞈ g'aw tuˬ maˇ heˆ. Liꞈ maˇ g'aw. Liꞈ maˇ g'aw ve shu k'oˆ a k'o, shu k'oˆ ve shu k'aoˍ hkawˇ na leh yaˬ yaˬ dawˇ ve, liꞈ maˇ g'aw pa taw k'aˍ ve, liꞈ maˇ g'aw pa taw mehˆ shiˍ maˇ hpaw, liꞈ maˇ g'aw maˇ shiˍ, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve. A shu htaˇ saˍ laꞈ Feˇliˆ liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve aˉ te fuˍ cuˇ hk'e yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ shu k'oˆ hkawˇ na shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ shu hk'aˇ suh k'ai ve, yawˇ hk'aw yawˇ teˇ moˍ te k'ai ve, cawˇ ve dawˇ ve maˇ heˆ heˆ te ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ taˍ leh, liꞈ hpu henˇ k'awꞈ la ve teˇ hpaˍ saˍ laꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ hk'e, liꞈ hpu maˍ chehˇ ve chaw, bon maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ, liꞈ hpu awˬ hk'aˇ hawˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ k'ai g'a tuˬ bon tcuhˉ peuˬ lo awˬ hk'aˇ gu leh te laˇ ve hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve, hk'a dehꞈ henˇ tuˬ loˍ ve, hk'e le hk'a dehꞈ g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'aw k'o, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ g'aꞈ te ve aꞈ maˇ g'a le. Maˇ g'aꞈ te k'o hk'aˬ maˇ shiˍ a kaꞈ, shiˍ a deˇ hpehꞈ pa taw, hk'a dehꞈ g'aꞈ te k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi haˍ jaˇ awˬ hk'aw lo, liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ uiˍ la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ liꞈ hpu hk'aˇ maˇ hawˍ ve hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu hk'aˇ htaꞈ vawˆ ciˇ a ve chaw lehˬ, liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw hpehꞈ k'ai chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, chi yawˇ awˬ to oꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve, Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ shu tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve, caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, shaˉ hoꞈ taˇ ve, caˇ tuˬ caˍ piˇ ve, shaˍ caˍ piˇ ve, yawˇ hui maˇ caˇ, maˇ caˇ maˇ meuꞈ leh maˇ heˆ, caˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw shaˉ hoꞈ taˇ ve taˇ tuˬ taˇ caˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Laꞈ lehˉ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ iˉ kaˆ ceh pehꞈ la g'uˇ caˇ ceh caˍ laˇ. Ngaˬ hui chi hk'e te caˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve htaˇ cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ chi pun maˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve, vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ lehˉ leh aˉ puiˉ k'aꞈ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a laˇ k'o, chaw chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ yoˬ. Shu aꞈ kehˉ peun daꞈ jaˇ ve, shu venˇbaˆ taˍ kaꞈ taˍ kuiˬ ca maˇ g'a lawˬ daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve, chi htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le haˍ jaˇ ve haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, vuiˬ hk'a shuˍ laꞈ lehˉ leh aˉ puiˉ k'aꞈ hk'a shuˍ awˬ tawꞈ ma maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh te k'ai maˇ g'a. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a tuˬ ve yoˬ. Awˬ nu ve awˇ ma teˇ maˬ yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui ve neˇ haiˬ caˇ paˍ lehˬ, kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ a shu htaꞈ cheꞈ caˇ tuˬ caw toˇ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ beˬ tuˬ awˬ pon caw toˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, caw toˇ ve, caw toˇ ve awˬ lawn aˉ nyi suhˆ nyi mvuhˇ shawˉ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ shawˉ teˇ shawˉ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ k'oˆ aˉ ve cawˬ le. Laˇ teˇ ceuˬ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Nuˇ maˇ k'oˆ, awˉ k'aˍ maˇ k'oˆ, yawˇ cheꞈ gaˇ k'o caw nyi ve, caw nyi ve, oˉ hk'aw caw nyi leh awˬ baˬ tawˆ la ve nuˇ teˇ hkeh k'o teˇ pawˆ tiˉ k'ai leh cheꞈ ve. Chi pa taw Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ laˇ cheꞈ la k'oˆ ve, awˬ moˍ hk'aw maˇ chehˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o, beˬ sha jaˇ ve. K'oˆ gaˇ ve beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve yehˬ miˉ ca hk'aˬ htaˇ kaꞈ htawꞈ chehˇ ve ceˇ. A hkaw-anˬ piˇ laˇ ve naˉ, chi ve kaꞈ hpehꞈ ve mehˬ, oˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve mehˬ. Yoˇsehꞈ ehˉ hk'e le k'o, ha laꞈ k'oˆ ma chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ma, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ k'oˆ ma, nawˬ hk'aˇ nawˬ te gaˇ ve hk'e hk'a peu-eˬ te hpehꞈ ve k'oˆ ma, shu maˇ shiˍ ngaˬ shu htaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ma, ngaˬ nawˬ ve awˬ shehˍ ma nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve ma k'oˆ leh, oˇ chi hk'e ceh ceh ve htaꞈ g'a hpuˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ. G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ ngaˬ te maˇ hpehꞈ. Awˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve te, ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ te maˇ na k'oˆ leh, g'uiˇ hpaw-e ve k'oˆ ve ca le, g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve beˬ ve lawˇ ve chaw teˇ nyi le le ngaˬ hui geh cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve chi htaꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon chaw, yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ nyi ma awˬ hk'aw g'a cawˬ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ te 11 maˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ taˍ ve awˬ lawn aꞈ nyi htaˇ, yawˇ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ, haˉ pui shiˍ chi hkaoˍmonˇ a shuˍ ve awˬ meuꞈ jaˇ te caˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi ma ma ngaˬ dawˇ cawˇ laˇ tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ te maˍ piˇ a k'oˆ kaꞈ yawˇ te g'a ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ ve nyi ma hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ, yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ aꞈ cuˇ leh yawˇ heuˆ gaˇ ve aꞈ cuˇ leh te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ htoꞈ ma te beˬ laˇ le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, te gaˇ ve, sheˉ lai ve aꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ chehˇ ve. Eˇvaꞈ hk'e k'o, lehˬ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve, shiˍ gaˇ jaˇ ve, daꞈ gaˇ jaˇ ve, te a nyi gaˇ jaˇ ve, iˉ shiˍ a nyi leh caˇ mehˍ ngaw ngaw k'ai ve, chi pa taw yuˬ leh caˇ ve, yawˇ tiˉ caˇ mehˆ hehꞈ, lawˇ pfuhˍ nawˬ k'aꞈ caˇ k'oˆ ve, Aˍdanˍ kaꞈ k'awꞈ caˍ piˇ ve, Aˍdanˍ kaꞈ awˬ miˇ ma hkawˇ na puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taw caˇ keu a leh venˇbaˆ hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw laˬ ve le, mehˆ shiˍ nyi a leh mehˍ ngaw ngaw k'ai, caˇ gaˇ ngaw ngaw k'ai, nyi ma hk'aw sheˉ lai la ve, mehˆ shiˍ nyi-a k'o, nyi ma hk'aw gaˬ la ve. Chi pa taw Daˍviˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpaꞈ le, mehˆ shiˍ nyi-a ve htaˇ, oˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ law, jaˍ paˍ iˉ kaˆ hehˉ ve hk'e te hehˉ ve law le, a shu teˇ ceuˬ kaꞈ le. Daꞈ jaˇ ceˇ, yaˇ miˇ ma iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve law k'oˆ ve yawˇ mawˬ ve teˇ hk'ehꞈ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi-a leh daꞈ jaˇ law k'oˆ ve awˬ nyi hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ. Gu nyi ve taˇ te k'oˆ ve le, Shaˍlonˍ Billy Graham bon maˍ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ nyi ve taˇ te k'oˆ ve, neˇ hawˉ hk'a paˍ, oˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'ai chehˇ law, oˉ k'oˍ mvuh g'a zuhˬ jaˇ awˬ shehˍ ma yaꞈ le k'oˆ leh k'awꞈ gu nyi-a le k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve le. Chi pa taw leh, aˬ htoꞈ ma pa taw mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve a te leh nyi ma hk'aw heuˆ gaˇ la ve pa taw, Eˇvaꞈ kaꞈ caˇ tuˬ caˇ ve, Daˍviˆ kaꞈ mehˆ shiˍ nyi-a leh dawˇ cawˇ jaˇ pa taw, haˉ chawˇ te leh G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ te la ve. Geˍhaˍziˆ hui, Aˍhkaˍ hui kaꞈ hpu shi mawˇ jehˬ mawˬ leh heuˆ gaˇ jaˇ leh, a lo chi ve cawˬ a k'o shu maˇ mawˬ shu maˇ shiˍ dawˇ leh te ve, shu maˇ mawˬ shu maˇ shiˍ dawˇ leh hk'aw te ve hk'a biˇ ngaˬ hui geh cawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ, chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te laˇ chehˇ ve le k'o, neˇ haiˬ ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ te cawˬ leh laiˉ ceuˬ co ha hpawˇ lo ce k'ai tuˬ haˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ, ngaˬ hui kaꞈ yawˇ ve chaw yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ neˇ haiˬ g'aˇ hteꞈ beˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw ce keu taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh yuˬ htanˍ ve maˇ heˆ k'o, teˇ ceuˬ kaꞈ htanˍ maˇ g'a-o mehˍ. Chi teˇ co-e hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve haˍ jaˇ ve le, chaw yawˇ ve a hkaw-anˬ le human right htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh htanˍ ve, bon lawˬ leh yeunˇ hkanˍ leh, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ k'ai le maˇ te le, ngaˬ hui bon hk'aw chehˇ ha lehˬ a le k'oˆ leh, bon hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o lehˬ, neˇ haiˬ va hk'aw teˇ g'aˇ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ yaw k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ saˍ laꞈ lonˉ chi kaꞈ chi hk'e k'ai-a ceˇ, oˇ hpaˇ kaꞈ oˇ hk'e k'ai-a ceˇ, oˇ ve kaꞈ oˇ hk'e k'ai-a ceˇ. Ceˇ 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 k'oˆ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui yaꞈ nyi te-a k'o, shawˉ pawˍ ngaˬ hui naˍ paw hk'aw g'a kaˇ-oˬ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi social media awˬ co-e le. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ lo, hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ shaˍ tiꞈ cawˬ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw 111 pawˆ biˇ ve chi, 119 pawˆ biˇ ve chi mvuhˇ le 11 awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma hk'aw haꞈ shaˉ taˍ ve yoˬ k'o, chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ taˍ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ caw leh beˬ laˇ chehˇ ve beˬ tuˬ lawˇ tuˬ htaꞈ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi awˬ le, awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, le, ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, ponˬ laˬ htaˇ yaꞈ taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 6, 11, 2 Peˍtruˆ ka naˉ ve 2 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve hto taˍ laˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui yawˇ hui te ve chi cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve hk'e, maˇ cawˇ leh maˇ daꞈ k'o k'awꞈ gu-oˬ. Chi teˇ pawˆ hkeꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htaˇ le bon pawehˇ lonˉ te ve aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ loˍ law le, Faˍlaˍ lonˉ te ve hpa loˍ maˇ keu-a pa taw haw jaˇ law. Chi pa taw mehˆ g'uˬ shawˉ te htaˇ kaꞈ Faˍlaˍ lonˉ te k'o hpa loˍ hk'a biˇ ca keu gu tuˬ ve awˬ hk'aˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, chaw mawˬ ve oˇ taˇ k'awꞈ hpehꞈ tcuh, chaw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, oˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve le. A nyi hk'awꞈ htaˇ mawˇ hpaˇ yaˇ awˬ te ve, hpaˇ yaˇ awˬ te ve chi hk'e hpehꞈ ve pa taw maˇ hawˍ law k'oˆ leh, chi hk'e te cawˇ k'oˆ leh nawˬ hui a ciˉ k'awꞈ gu ve, neˉ hk'awꞈ a ciˉ k'awꞈ gu ve, gu gu k'o, daꞈ jaˇ ve htaꞈ hpehꞈ la ve, cawˇ ve htaꞈ tawˆ la ve naˉ. Chi pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw lo ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ taˇ te. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ leuˆ daꞈ leuˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw ka mui te ve k'o ve le, naˬ ngaˬ yeˇ sanˍ jaˇ ve naˉ. Chi hk'e ve htaꞈ pa taw eˍ daꞈ ve ceˇ, mehˆ keu ve hpu te leh vuiˬ ve ceˇ k'oˆ ve pa taw, nawˬ moˍ ngaˬ moˍ k'ai ve ceˇ teˇ pawˆ lehˬ, mehˆ hkaˆ ve k'oˆ ve awˬ liˇ k'awꞈ te teh ceˇ k'oˆ ve kaꞈ g'a k'awꞈ kaˇ paˆ le. Hk'aˬ htaˆ hkaˆ tuˬ naˍ maˇ shuˍ. Mehˆ hkaˆ ve ceˇ k'awꞈ te teh kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, teˇ choˆ teˇ choˆ k'awꞈ te tuˬ ve ceˇ k'oˆ laˇ k'o, aˉ ka mui k'awꞈ hpehꞈ la naˬ dawˇ chehˇ ve le, awˬ choˆ ve chi. Hk'a peu-eˬ mehˆ hkaˆ k'o maˇ daꞈ leh laˇ naˉ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ paˍ htaˇ kaꞈ hkaˆ le, kanˉ g'aw paˍ kaꞈ mehˆ hkaˆ, hu a shaˉ paˍ kaꞈ mehˆ hkaˆ k'o teˇ choˆ maˇ k'ai-o naˉ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ chi hawˍ daꞈ laˇ k'o lehˬ teˇ hpawˇ tiˉ k'ai ve. Ngaˬ ceˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ hk'a gu-a k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ daꞈ ve teˇ k'oˆ laˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, a lo awˬ bon uiˍ tehˬ yoˬ teˇ g'aˇ. Yawˇ maˇ cawˬ k'o ngaˬ yaꞈ-e ve yoˬ. Ngaˬ chaw law le, ngaˬ chaw yaˇ, ngaˬ te gaˇ ve cawˬ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve cawˬ ve, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve a tiˉ ngaˬ te k'ai k'o, awˬ kaˍ nu hk'a peu-eˬ oˇ shaˍ lonˉ te k'o cawˇ ve, shaˍ lonˉ te k'o cawˇ ve tiˉ mehˍ le. Mvuhˇ ciˇ tuˬ awˬ kaꞈ le, mvuhˇ ciˇ tuˬ ve hkeꞈ k'oˆ ve kaꞈ, shaˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ k'oˆ-a k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shaˍ ve. Chi pa taw ngaˬ yaꞈ-e k'o, hk'a peu-eˬ yaꞈ-e tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ciˉ cawˬ hk'aw teˇ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ kanˉ hk'a gu-a k'o chi hk'e mehˍ oˇ hk'e mehˍ k'oˆ ve tawˍ laˇ hkaˆ laˇ, cawˬ oˇ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Maˇ cawˬ k'o yaꞈ-e ve oˇ ve chaw nawˬ hawˉ laˇ chehˇ ve, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ-a k'o, chi ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui chi hk'e te laˬ ve maˇ cawˇ law maˇ daꞈ law k'oˆ k'o, cawˇ ve daꞈ ve awˬ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ mawˬ le. ga piˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ ta Maꞈhtehˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ htehˍ htaˇ, hk'aˬ hk'e te leuˆ ve le, leuˆ teh leh bon lawˬ leh mehˇ hkaˆ ve cawˇ ve yoˬ. Bon lawˬ leh mehˇ hkaˆ ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve, cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ nawˬ hui dawˇ nyi leh te taˍ ve kaꞈ cawˇ e tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ ve, hk'a peu-eˬ hawˍ daꞈ jaˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ k'ai tuˬ le. Hawˍ daꞈ jaˇ k'o, teˇ g'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te k'o, aˉ nyi aˉ chi kaˬ lo shaˍ lonˉ bon maˍ hk'e yoˬ naˉ ne le. Awˬ leh meuˇ gaˬ yawˇ k'ai chaw hpehꞈ pa, iˉ cuˬ kaꞈ maˇ beˆ puiˉ k'o, mawꞈ k'aw maˇ loꞈ-e leh ce po tehˉ hk'aw loꞈ-e ve kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve law le. Haˉ choˬ te k'o, naˬ hk'awˇ hk'aw hkawˬ shehˉ tawˆ la ve kaꞈ hpehꞈ la tuˬ ve naˉ. Hk'a peu-eˬ g'aꞈ cawˇ ve hk'aw teˇ g'aꞈ te k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ pa taw, cawˇ daꞈ jaˇ ve k'o, chi hk'e g'aꞈ te ve k'oˆ ve chi hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ te ve, uniform hpehꞈ tuˬ ve taˇ coˇ caˇ le. Uniform hpehꞈ tuˬ ve taˇ coˇ caˇ. Unity, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ maˇ shuˍ daꞈ chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ, cuˇ yiˍ maˇ shuˍ le. Chi pa taw maˇ shuˍ, chi pa taw teˇ g'aˇ te ve chi teˇ g'aˇ heuˆ kuiˬ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Shawˍ daꞈ ve, yeunˇ daꞈ ve le, maˇ hkawˇ k'o အသိအမှတ်ပြု piˇ ve k'oˆ law le. Shawˍ yawˇ te ve kaꞈ ngaˬ shawˍ piˇ, yawˇ te kaꞈ ngaˬ yeunˇ piˇ ve, ngaˬ k'oˆ laˇ ve kaꞈ yawˇ na k'o cawˇ k'o yawˇ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve cawˇ k'o g'a haꞈ yuˬ piˇ ve chi ve aˬ, maˇ te leh maˇ hpehꞈ ne, maˇ laˬ naw ngaˇ naw hk'e hk'a shuˍ tawˍ e ve mehˆ ve aˬ le, tawˍ e k'o hk'aˬ hk'e te yuˬ tuˬ ve le naˉ. Chi pa taw G'uiˬsha chi awˬ hk'a leh unity, uniform maˇ te a le. Unity te a ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, diversity k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve, maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ a ve pa taw, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve awˬ g'aˇ maˇ g'a uiˍ ve tcuh. Ngaˬ kaꞈ maˇ g'a sheh teˇ hkeh g'a shehˍ ve naˉ, ngaˬ hui awˬ nyi ma na htawˇ laˬ le, na g'euˆ yaw k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi maˇ le hpehꞈ tuˬ ve awˬ pfuhˇ ma cawˬ a ve naˉ ne le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ cawˇ ve ceh chehˇ k'o maˇ hpehꞈ la naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ leh maˇ cawˇ k'o, awˬ pfuhˇ ma oˇ chi g'aˇ hteꞈ taˆ la laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, maˇ le hpehꞈ la ve naˉ, g'a gu ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ g'aˇ awˬ maˇ le awˬ pfuhˇ ma hpehꞈ tuˬ yoˬ, teˇ g'aˇ naˍ hpeuˇ awˬ pfuhˇ ma, malaria hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ awˬ pfuhˇ ma cawˬ a ve taˇ uiˍ e tcuh. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ k'o, awˬ to teˇ to k'oˆ ve chaw chehˇ sha ve hk'a shuˍ yoˬ. Chi pa taw cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve chi ve cawˬ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ pawˆ gaˬ k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ pawˆ teˇ chi beuꞈ shehˆ moˍ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ shehˆ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ teˇ moˍ tiˉ k'awꞈ te laˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw teˇ moˍ tiˉ te ve shehˆ moˍ k'awꞈ te k'ai chehˇ ve, maˇ daꞈ leh k'o daꞈ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ oˇ htaˇ hk'e le Htaiˇ liˇ k'oˆ leh teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ taˇ te loˬ. Oˇ ve awˬ taˇ te. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ piˇ. Chaw kaˬ lo kaꞈ bon pawehˇ te ve, ho caꞈ hkaꞈ chaw laˇ chaw laˇ, yaꞈ a doˬ teˇ moˍ, yawˇ kaꞈ bon pawehˇ te ve, guiˇ daꞈ maˇ g'a. Hk'awꞈ nawˉ neˇ hk'awꞈ teˇ hpaˍ hk'a jehˬ daꞈ, nawˬ TLCC hk'aˬ htaˇ te tuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ te ve a cawˇ jaˇ. ABC hk'aˬ htaˇ te tuˬ ve le, TLBC hk'aˬ htaˇ te, awˬ hoˉ awˬ naˬ mawˬ daꞈ e ne, chi hk'e teˇ hpeuꞈ lawˇ e mui leh, ka feh teˇ pawˆ ca dawˬ leh naˬ uˉ te daꞈ ve a hpehꞈ leh laˇ ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ. Ka feh kaꞈ laˇ lehˇ g'a dawˬ sheˍ le. Te daꞈ awˬ nyi jaˇ k'o, chaw kaꞈ guiˇ, oˇ ve kaꞈ guiˇ, oˇ ve guiˇ, awˬ hoˉ naˬ hk'a leh guiˇ daꞈ le. Teˇ maˬ tiˉ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ tiˉ k'o taˇ te loˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ kaꞈ yawˇ kanˉ hk'a yawˇ te k'ai chehˇ ve, ngaˬ hui te k'ai chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh teˇ geh pawˇ te ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ k'o, a shu htaˇ Htaiˇ liˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ uiˍ la tuˬ yoˬ. A shu htaˇ teˇ maˬ tiˉ le. Chi beuꞈ shehˆ maˬ, teˇ maˬ leh shehˆ maˬ a shu awˬ g'aˇ ciˉ uiˍ e le. Shehˆ maˬ lehˬ awˬ g'aˇ ciˉ k'awꞈ uiˍ ve yehˬ. Chi pa taw chi hawˍ daꞈ ve hk'aw te k'ai g'a tuˬ teˇ maˬ chi ngaˬ hui coˇ caˇ nyi mehˍ. Chi ve vision, chi ve vision teˇ g'aˇ le le hk'aw lo cawˬ leh, hawˍ daꞈ ve hk'aw, cawˇ daꞈ ve hk'aw teˇ geh te k'ai a. Maˇ shuˍ daꞈ ve tiˉ k'o maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ, kanˉ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ hk'aˇ, teˇ geh ve hk'aw lo cawˇ daꞈ te k'ai g'a tuˬ chi teˇ maˬ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve chi awˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 6 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui awˬ to lehˬ nawˬ hui ve maˇ heˆ. G'uiˬsha vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve, yaꞈ taw G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ to chi a shu yawˇ mawˇ maˇ heˆ. Maˇ heˆ ve pa taw, yaꞈ sheh htaˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve beˬ ve lawˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ te gaˇ ve, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ caˇ gaˇ ve, ngaˬ k'oˆ ve htaꞈ tiˉ pa taw oˇ ve hk'aˇ suh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw ngaˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ na, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ a loˍ cawˇ laˇ, Liꞈ hpu hawˍ laˇ. Oˇ ve htaꞈ na nyi a k'o, oˇ maˇ hawˍ law maˇ cawˇ law k'o maˇ k'ai-o ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi a shu yawˇ awˬ to a shu yawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve lehˬ awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 86 awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ve htawˇ nawˬ ve a shaꞈ sho ve k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ le. Neˇ geh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e g'aꞈ te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shu geh ve le k'o, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu geh ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh tiˉ k'ai tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu k'oˆ kaꞈ pa haˉ neˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw hk'e mawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ngaˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw chi teˇ taw k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, taˇ na a shu hk'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh tawˇ yaw ve k'oˆ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ ponˬ leh G'uiˬsha yaꞈ nyi chaw yaˇ htaꞈ tawˇ maˇ yaw. Chi pa taw Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a leh henˇ yuˬ leh ngaˬ hui to chi ngaˬ hui ve mehˆ G'uiˬsha ve tehꞈ shawˍ leh, a shaꞈ teꞈ k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui maˇ le hpehꞈ ve kaꞈ i tuˬ yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, nawˬ hui mvuhˇ kaꞈ htaˆ caˇ ve, shaˍ chiˆ caˇ ve, caˇ jaˇ k'o a naˍ hpehꞈ la ve tehꞈ shiˍ k'o, maˇ caˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ ve a. Nawˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui mehˆ awˬ to naˬ tuˬ te k'o, ngaˬ hui a shu hk'aw te luˬ chehˇ ve, chi G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve bon yehˬ hpehꞈ ve, chi pa taw leh, chaw vaˇ keu ve teˇ hpaˍ, dawˬ keu ve teˇ hpaˍ, yaˇ fiˍ yaˇ maˇ caˇ ve teˇ hpaˍ taˍ leh awˬ to hawˉ caˇ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve tehꞈ shiˍ na htaˇ, beˬ ve lawˇ ve haˍ ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ leh meuˇ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaˇ jaw ve cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chi hk'e nawˬ hk'aw hk'aw cawˬ ve hk'aˆ teˇ maˬ naˉ, hk'aˆ lonˉ teˇ maˬ cawˬ ve awˬ na k'o, iˉ kaˆ faiˉ lonˉ kaꞈ taw a ve pa taw leh, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ-oˬ mehˍ, miˬ kaꞈ paˆ ve mehˍ, faiˉ kaꞈ peꞈ la yoˬ mehˍ, chi pa taw nawˬ hui teˇ hpaˍ haˉ hpaw-e mehˍ k'oˆ leh, tawˇ pawˉ tuˬ ve pawˉ leh pawˉ piˇ a ve yoˬ. Chi pa taw hk'a hpaw gaˬ ve teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ hpaw taˆ-e ve yoˬ. Iˉ kaˆ lonˉ mvuhˇ yeˬ yaꞈ la ve hk'e, iˉ kaˆ lonˉ paˆ ce la leh hk'aˇ chehˇ g'awˬ htoꞈ ve, oˇ hk'e ve hk'aw lo ga paˍ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve leh le, ga paˍ awˬ moˍ ca ga la ve, ca ga la ve leh yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chehˇ laˇ ve ceˇ. Oˇ, iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ yaꞈ la-oˬ ve, haˉ law taˇ teˇ chehˇ haˉ law k'oˆ ve, maˇ keh ngaˬ bon lawˬ ve, a moˍ G'uiˬsha ngaˬ ga laˇ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ k'oˆ piˇ a ve k'oˆ ve, shu hpaw-e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ k'oˆ piˇ a ve k'oˆ leh, yawˇ maˇ hpaw-e, iˉ kaˆ htoꞈ la kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o yawˇ maˇ hpaw-e. Maˇ hpaw-e iˉ kaˆ htoꞈ ve hk'a peu-eˬ, a suh nyi ce ha iˉ kaˆ htoꞈ ve hk'e yoˬ naˬ k'oˆ uiˍ jaˇ leh le, iˉ kaˆ htoꞈ ve hk'e le maˇ hpehꞈ-oˬ. Yehˬ hk'oˆ taˇ chehˇ kaꞈ yehˬ hk'oˆ kaꞈ k'awꞈ biˇ la-oˬ ve a pa taw leh, ga paˍ chi a ca poˬ g'awˇ liˇ laˬ leh k'awꞈ ca leh, oˇ, go hpehˇ ce piˇ ve haˉ taˇ la mehˍ, maˇ taˇ la k'o iˉ kaˆ htoꞈ ve suh la mehˍ k'oˆ ve, maˇ keh maˇ keh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve a moˍ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve k'oˆ leh ca poˬ g'awˇ liˇ kaꞈ k'ai ve, iˉ kaˆ lonˉ g'a vaˇ ce leh yehˬ htiꞈ baˬ leh yawˇ iˉ kaˆ hk'awꞈ k'a suh sheˍ ve yoˬ. Co ha G'uiˬsha geh gaˬ leh, nawˬ htaꞈ hk'e ceh ceh bon lawˬ kaꞈ, nawˬ geh hk'e ceh ceh k'oˆ piˇ-a ve kaꞈ, ga laˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le k'oˆ leh G'uiˬsha htaꞈ caˍ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, haˉ hpaweh-o mehˍ tehꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ piˇ-oˬ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve, nawˬ maˇ na. Chi pa taw leh awˬ hk'a leh, haw lawˬ k'oꞈ ehˉ ciˇ leh ca ga la paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ peu laˇ leh k'ai ga kaꞈ, nawˬ hk'a leh ngaˬ geh bon lawˬ ve k'oˆ leh ca ka peu kaꞈ nawˬ maˇ laˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o nawˬ htaꞈ ca poˬ g'awˇ liˇ te ca k'awꞈ sheˍ tcuh ve kaꞈ nawˬ maˇ laˬ ve, a shu htaꞈ cha ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e le, miˬguiˬ yaˇ hk'e le, miˬguiˬ htaꞈ ceh tiˉ peuˬ tuˬ ve oˉ k'oˍ k'awehˉ te miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh ngaˬ hui a shaꞈ taˇ teꞈ chehˇ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ tiˉ cawˬ ve, oˇ ve lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ ku lo hk'aˬ ma haˍ ve haiˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ kaꞈ, a sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo ponˬ tawˆ la ve le, Niˉnaˍveˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ ponˬ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo Raˍhkaˆ g'a ponˬ ve, Lawˇtaˍ g'awˇ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, haˍ jaˇ leh haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui chi ve htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, bon hkawˇ htaꞈ na ve, bon hk'aˇ htaꞈ chaw ve, bon meꞈ shiˉ meꞈ tawˆ la tuˬ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ chaw hpehꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Hawˬ jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ le le na yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ taˍ leh nawˬ hui loˍ ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Awˬ bon jaˇ ve.